Pilipinas pumihit. Iisang tunog lang ang maririnig na malupit. The Queen City of the South, Cebu, 94.7. The Durian Capital of the Philippines, Davao, 88.3. The Bangus Capital, Dagupan, 90.3. The Queen City of Bicol, Naga, 106.3. The city where the mother of Philippine festivals come from, Aklan, 107.7. The city of Highland Springs, Kidapawan, 99.1. The gateway to Western Mindanao, Dipolog, 103.7. The city of gentle people, Dumaguete, 93.7. The city of golden opportunity, Tagum, 95.1. The little Hong Kong of the South, Pagadian, 98.3. The city widely known for the Hinulawan River Festival, Toledo, 92.7. The little Baguio of Bukidnon, Valencia, 96.1. And from the Pearl of the Orient, Manila, 106.7. Huwag mo sabihin radyo. Sabihin mo, sabihin mo, Energy. Energy. Sabay-sabay, sama-samang aangat. Pangga, kami, tayo, ang Energy FM. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Prangkahan. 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 Judel Rentillo. Judel Rentillo. Judel Rentillo. Komentaristang walang sinasando. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Judel Rentillo. Komentaristang walang sinasando. Prangkahan. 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 Luzon, Visayas, Mindanao, banwa't Kalibo, probinsya't Aklan, na bilog nga Western Visayas. Maayad-ayad gid nga agahon. Nagapaeayag eon man dong programang Prangkahan. Makaron sa edisyon, adlaw kita nga Domingo. Sa aton kara nga pang-Domingong edisyon ita programa, Hunyo 7, dag-ong 2020. Nagapaabot eoman kita ita pagpanamyaw, pagpangamusta, pag-abi-abi sa aton kara nga mga pinalangga nga mga suki, pinalangga nga mga tagpaeamati sa 327 ka mga kabarangayan, sa 17 ka mga munisipalidad nga nagabilog sa bug-os nga probinsya't Aklan. Kamusta kamo? Nano, may mga plano kamo nga magsimba? Ay ro aton nga misa hay posibleng magaarangkada eon. Tika-tikaon ta ngani makaron. Suy-aw-suy-awon ta ngani ro aton kara nga Kalibo Cathedral. Ay di baga kahapon gingbasa naton dong directives nga ginpaguwa ko atong pinalangga nga obispo ita probinsya't Aklan, si Bishop Jose Corazon Talaoc. Ag ginghathat ko kinyo, ha, ro mga hiyikuton, bubuhaton it simbahan. Sambilog eon karon do aton nga regular nga misa, Bukon eamang it Domingo, kundi ro mga misa man sa iba't ibang adlaw nga ging-schedule, ha, anay. Pero makaron, ay bangod ngani nga indi maakomoda nga pagustuhanay, papunuan, ay bangod nga 50% eamang kung kapasidad it simbahan dong ginapasugtan. Ag ro mga indi maakomodar sa sueod, ay bangod ngani nga may bantay, ag may nagakontrol sa nagapasueod, ay ina sa guwa pwede man kon okay lang. Ay bangod ngani nga may trumpa man, mga kasimanwa. Ngani amat-amat eon, ha. Pagpangapi eon kamo, mag-unat-unat anay it makadali, ag magpangima-kima, ha, magpamahaw. Pag-usap kamo't pandesal, o kon ano man nga mga tinapay, ag kaman naman humay, kon sa gustong maghumay, ag may humay, ag may tueog-unon para maging humay. Pwede man ngani kamo nga maghugaw, ay oho, magamig-gamig ro panyempo. Hangawa mat-a ngani ako kaina nga mga bago mag-alas 4, mga 3:44, ha? Ay tinan-aw ko ro akon nga orasan, eh. Mga 3:44 ay bugtaw eon kita, gusto eon kunta ngani naton magbangon. Baw, hay. Tumugpa ta ro kasangang at baskog nga uean. Pero uwa man magbuhay, ha. Ay pag-abot na't mga alas 4:04, hay naduea eon dayon. So nag-amat-amat kita. Pag-abot ko't ariya sa sentro't banwa, hay mamaea-maea ta riya ro karsada, ho. Kasimanwang Noriel, wa ta makon uean diya. Ag idto ta makon sa amon sa Barangay Mabilo, hay nagtugpa ta ay uean. May una man kuno asaw-asaw eang. Baw, makon na napakapinasahi, ano? Ay siyempre, nagapagwapo eon kita, nagpahaom eon kita, ag basi makon kon waswasan na kita ag bubuan, no? Samtang nagasikad kita ku aton kara nga bisikleta sa daean, ag ana kita nga waswasan. Ag uwa kita ta baeon nga shampoo kon sabon. Ag ana kitang hipaligsan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Pero standby kamo, ay tika-tikaon naton ro daeagan it panyempo sa indi magbuhay. I-check naton dong report it PAGASA, ha. Pinaagi sa aton kara nga mga weather specialist makaron nga adlaw kara it Domingo. Raya ro kauna-unahan nga adlaw it Domingo, ha, para sa buean it Hunyo. Petsa 7 po. Ay bangod ro buean it Hunyo, may ap-at ka mga Dinuminggo. Ag hasta kita June 30, mga kasimanwa. Rong Father's Day, kon indi ako magsaea, hay sa petsa 21. Ayan. Ag tao ro 24 ngato ay piyesta to ni San Juan Bautista. Magapiyesta kato ro aton nga mga kaigmanguran sa baybay, kon pwede eon. Ano kamatuod? Atensyon sa aton nga mga kasabong. Hara ro panabong nga balita makaron. Pagapasugtan eon baea ro pagbukas it bueangan? Siyempre, kon bukas eon dong bueangan, hay pasugtan eon kamo nga magbueang? Raya ro pagakonpirmahon naton today. Nag-abiso eon kita kahapon kay Attorney Selwyn Ibarreta, ro aton kara nga provincial chairman it Provincial Task Force, no? At Technical Working Committee. So, i-check naton da kon matuod nga pagapasugtan eon ro pagbukas it mga bueangan para pasugtan man ro bueang iya sa bilog nga probinsya't Aklan. Mga kasimanwa, harayan, ayan, nagahibayag eon. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Nagahiyom-hiyom eon do aton kara nga mga kasabong, kabueang, kakakers, kasikad. Atong mga kahamgos ay nagatig-a ro andang mga alima kon indi ka sanda kasinggit, kasinyas. Hello, hello, hello. Ingko, ingko, ingko. Kayo, kayo. Larga, larga, larga! So, ngani hay ro mga nakondisyon do anda kara nga POA, hay magkaeaos eon man it singgit. O, larga, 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 larga! Iya, sa biya, sa biya, sa biya! Kon minatuod, ha? So, hueat-hueat kamo ay konpirmahon naton da kay Attorney Selwyn Ibarita. Tito Joel Pilaro. Kasimanwang Alye, hara. Matsa may posibilidad eon nga mabuksan eon do inyong akademya, ro inyo kara nga eskwelahan. Okay, Kagawad Coach Militar. Kay Toto Edward Cuales. Kay Toto Carlo Asturias. Toto Carlo, good morning. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Kay kasimanwang John De Pedro. Ayan. Basta't kutob sa aton nga mga kasabong, kakakers, kasikad, kahamuos. Ay, duyon abi ro tawag karon, siyempre, nagasikad ka, nagahamuos ka, o, nagapapugo ka, nagabueang ka. Ruyon do ginatawag naton nga mga kasabong, kakakers, kapugok, kasikad, kabihag. Kon makabihag, mga kasimanwa. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Kumpirmahon ta hinduna ra, ha, sa aton karang nga taga-Provincial Task Force, mga kasimanwa, kon ano kamatuod, mga kababayan. Hay ano rayon kara rong guidelines? So, pwede nga ro 50% ta capacity it bueangan hay pasugtan. So, magamit man it face mask ro mga manugbueang? Ag i-implement man do social distancing? Hay paano ro time it bueang? Ay yaban-yaban ta abi nagaumpisa ro bueang ray hapon. Ag hasta nagab-ihan ta, mga kasimanwa. Naabutan ta sanda ta hasta ta tungang gabii. Ro iba ngani kon mga derby naabutan pa't aga-aga. Hay paano ra ay may aton nga curfew? So hinduna ay aton don nga pagaistoryahan. I-try naton nga maabot ro aton karang provincial chairman it Provincial Task Force, chairman on Technical Working Committee nga si Attorney Selwyn Ibarreta. Ay may una kuno nga ginpaguwa nga bag-ong resolusyon ro aton karang nga Provincial Task Force nga nagapabukas eon it mga bueangan ag pagapasugtan eon dong sabong. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Aton don nga pagaistoryahan hinduna, ha, sa kabilugan it aton karang nga pagpangalagad. Samtang sa pihak nga bahin, mas pinadali nga giya sa pagproseso ko ginatawag nga Inter-Region Travel Authority para sa mga local stranded individual. Ay siyempre, uwa eon ginaistoryahi ro aton nga mga local stranded iya sa region mismo naton, no? Ay bangod nga open eon ngani kita, pwede eon kapakadto-pakari. So, ro ginaistorya ta naton nga inter-region, ro outside Region 6. Halimbawa abi mana sa Mindoro, Batangas, o other region, duyon ta ro aton makaron nga sentro't diskasyon kon paano kamo pagapasugtan, ag ano ro pagakinahanglanon nyo dayhon bitbiton nga mga requirements para kamo makatabok riya sa probinsya't Aklan, makauli kamo sa inyo kara nga rehiyon. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Rondaya ngara nga guide, mga kasimanwa, sa Inter-Region Travel Authority, hay ginpaguwa ra ko Regional Task Force COVID-19, ag aton da nga pagaistoryahan. Samtang sa pihak nga bahin, kaso sa Ombudsman, nakakasa ag nakatayana nga iga-file sa rayang maabot nga mga Dinuminggo, ha. Pwedeng hin-aga Lunes, pwedeng Martes. Raya rong target it complainant nga mag-file it kaso sa Ombudsman kontra kay SB member Rolly Nonoy Equiña. Ombudsman na naman? Abi ko tapos eon. Ginahueat-hueat lang ro desisyon nga mag-public apology. Ag until tomorrow eon lang, no? Monday, mga kababayan, ro gintao kana nga plaso kuana karang mga kaibahan, especially ni SB member Sonny Gakay, nga until Monday hin-aga eon lang ro deadline nga gintao kay SB member Rolly Nonoy Equiña nga mag-public apology. Ag kon indi imaw mag-public apology, hay magahimo eon it hinun-anon para maghimo't tikang nga mag-file it kon anuman nga mga legal action kontra sa nasambit kara nga SB member. Pero harat-a, nakibot a kita kahapon nga may ginaprepara nga kaso. Ha-subscribe eon, hapirmahan eon, hatatakan eon, ag inog-file eon lang sa Ombudsman Visayas ro kasong perjury kontra kay SB member Rolly Nonoy Equiña. Ro kasong perjury hay hapan-uhan sa ana baga ngatong mga dokumento, sa anang complaint affidavit nga ging-file kontra sa mga miyembro it Sangguniang Bayan, kag lakip rong vice mayor ag kaman naman dong SK chairman. Di ba nag-file imaw ta kaso sa Sangguniang Panlalawigan? Dikato hakita, hay bangod sa impormasyon it kaso, may hapan-uhan dikato nga pwedeng mahungog sa kasong perjury, hay may pagpinaumang, may pagdinaya, ag may pagpinuril, that is tantamount to perjury, mga kasimanwa. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasandok. Uwa ta naton gina-expectaran, no, nga magaeawig ta ro issues ngara. Magaeawig ta ro kontrobersiya, mga kasimanwa, nga abi ko tapos eon sa Sangguniang Panlalawigan, tapos eon sa korte, hay hara pa ta gali may ombudsman, mga kasimanwa. Ro committee report it joint committee, mga kasimanwa, iga-submit eon man hin-aga kay Mayor Simonette Peralta Francisco. Hay pirmado eon kuno, ha, ro joint committee. Daya ngarang joint committee, hay andara nanday Gakay man gihapon, no? Ag nanday Velarde. Kat committee baga nga gin-create para ngani kunta nga magpungko ag papungkoon man si Gumbok para istoryahon kon haman it nagkalat do isyu hanungod sa PUM ag PUI ina sa may banwa kara it New Washington. Alin ninyo ngani, hay ginatindugan ta ni Gumbok nga out of jurisdiction, ag uwa ta't kiber nga magpatawag kana, no? Hay indi man imaw elected official, pero empleyado imaw it gobyerno nasyonal sa Department of Agriculture, mga kasimanwa, ha? Sa DA o kon DAR, raya nga si Gumbok, mga kasimanwa. So, bangod ko uwa nana pagsipot ag pag-isnab, hay dayang recommendation eon dong sabat. Dayon kuno ro pinaka-final, mga kasimanwa, ha? Daya eon do pinaka-final nga ginhimo it committee, joint committee, to recommend kay Mayor Francisco, ag matsa sa aton nga paghituon, do rekomendasyon hay maghimo it kon anuman nga mga klase tikang legal ro alkalde it banwang New Washington kontra kay Gumbok, mga kasimanwa. So hara ta, si Mayor gid ro kontra ni Gumbok matapos nga maipasa it joint committee. Pagkatapos ko halin sa andang alima it joint committee, ipasa kay Mayor, so kay Mayor na makaron ang bola. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasandok. Si Mayor na ro pwedeng magsunod. Ag si Mayor na ro pwedeng mag-akto. Hay ro nakabutang rito kuno sa pinaka-dispositive part it Joint Committee Report and Recommendation, ginatugyan sa alima ni Mayor nga mag-usoy it kung anuman nga mga klase't aksyon, tikang o kon remedyo kontra kay Gumbok, mga kasimanwa. Harat. Ag sa aton nga nabaton nga impormasyon sa korte, uwa pa, ha? Uwa pa it kun ano nga preliminary investigation, preliminary conference sa ging-file mat-a ni Igcasinsa, ha? Kontra kay Equiña ag sa anang asawa nga doktora, ag sa mag-asawang Cortez, mga kasimanwa, ag kay Gumbok. So lima sanda ro ginkasuhan sa piskalya, mga kababayan, ag magluwas mat-a sa ging-file nga kaso sa civil service ni Igcasinsa kontra mat-a kay Gumbok, mga kababayan. So ruyon dang ro nabilin nga mga kaso nga bugobantayan naton, Abi ko, dikaron eang kita maga-focus kon ano ang development. So, hara pa ta gali, may nakakasa nga kaso nga perjury kontra kay Equiña sa opisina't Ombudsman. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Samtang sa pihak nga bahin, istoryahan ta man do bag-ong EO nga ginpaguwa ni Aklan Governor Joven Miraflores, ha? Rayang Executive Order Number 027-A, Series of 2020, ro pag-amendar sa Section 1, Paragraph 2, under General Provision, para man sa gihapon sa guidelines, bangod nga ro probinsya't Aklan under Modified General Community Quarantine, ha? Ag raya hay hanungod sa guidelines sa edad 20 below ag 60 above nga ginpasugtan anay nga gumwa kato, pero binawi man dayon nga balik kulungan. Kulungan gid, joke lang. Balik kamo anay sa inyong panimagay, indi anay kamo pwede pasugtan nga magguwa. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. So, standby kamo karon, hay aton don nga pagahimay-himayon sa kabilugan it aton kara nga pagpangalagad. Samtang sa pihak nga bahin sa aton kara nga COVID-19 update, daywa uman do nagpositibo, daywa uman ka mga returning OFW ro nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19, mga kababayan. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Ag rondaya ngara nga nagpositibo hay puro eaeaki ra. Ro sambilog taga Bacolod City, ag ro sambilog taga Balasan, Iloilo. Daya ro bag-o uman nga konpirmado ag dumugang sa listahan it aton kara nga kaso nga mga nagpositibo eon sa bilog nga Western Visayas or sa bilog nga Region 6. Magluwas karon. Ara ho, madumduman nyo nga may taga-Anilao ngato nga OFW man sa repeat test nag-positive, ag imaw ra hay gin-facility quarantine. Namatay ta kahapon. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Namatay ta kahapon, ha. Ro rayang sambilog nga returning OFW. Binawian gid it ana karang hueam nga kabuhi. Taga-Anilao ra, ha. Anilao, Iloilo. Last June 2, nag-positive sa repeat test. Ginpaidaeom sa facility quarantine, ha. Imaw ra si patient code Western Visayas number 115. Imaw ra hay na-test positive sa repeat test ko June 2, ag imaw ra hay namatay kahapon na June 6, mga kasimanwa. Imaw ra malang-abi man dong proseso. Pwede kang i-admit, pwede kang naka-home quarantine or naka-facility quarantine. Kon indi ka maibutang sa discharge, maibutang ka sa death. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Duyon man lang ro imo karang tugpaan, mga kasimanwa, kon ikaw hay hihapit or hitapnan ko makamaeatay ngara nga virus, mga kasimanwa. Ngani haeong-haeong kita, ha. Dahan gid magpangamuyo ag indi kita maglinakwatsa kon bukon mat importante ro aton nga pamanaw, mga kababayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:28 eon it agahon. Good morning kay Mr. and Mrs. Steve Pador, nga bugtaw eon kaina pa. Kay Tita Los, ag kay Tito Joel Pilaro, ag kay Ampod Alye Pilaro, good morning. Kay Auntie Bibi Parohinog, no? Sa Tamalagon, Tangalan. Ag kay Uncle Dolping. Ag kaman naman kay kasimanwang Alma Discartin. Ayan, nga naga-monitor man makaron. Kay Ampod Willie, ha? Ag kay Ampod William Parohinog. Maayad-ayad gid nga agahon. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Iya gali sa may area it Bakhaw Sur, ha? Kay Uncle Junior ag kay Auntie Dili Yabot, no? Maayad-ayad gid nga agahon. Nagaronda sanda ra makaron nga mag-asawa sa Kalibo Public Market. Ag kay Mr. and Mrs. Eliserio Ili Navarra, ginatamyaw man naton it maayad-ayad nga agahon, no? Sa Navarra Brothers, Navarra family. Nagapaabot gid kita it pagpanamyaw, mga kasimanwa. Iya man sa may area it Oyo-Torong, ha? sa karnihan sa nagasigabong katon makaron, no? Naga-monitor gid iya sa karnihan. Ag ina man sa sueod sa Western Terminal. Ayan, nagapaabot man kita it pagpanamyaw. Iya sa may Kalibo Shopping Center, ag kaman naman sa may Sheila Serna, nagapaabot gid kita it pagpanamyaw, mga kasimanwa. Ina sa may Barangay Mobo, ha, good morning. Iya man sa may Barangay Estancia sa may Sitio Libtong, kay Kumpare Gary ag Melbit Salvador, ag kay Kasimanwang Bunjing Faustino. Nagapaabot gid kita it pagpanamyaw, mga kasimanwa. Ag ginatamyaw man naton, ha? Ara pa gid, o, tamyawon naton, mga kasimanwa, si Kasimanwang Mario Malumay. Tag-ana it sangka water refilling station, no? Una sa may along National Highway, mga kababayan. Ginatamyaw man naton si Kasimanwang Sinaida. Ano ra? Cirillo. No, Sinaida Cirillo, ang gwapahon nga asawa ni classmate Romeo Mio Fernandez, nga kaitsura ni Rudy Fernandez, nga nagamatansa na makaron baboy. So, maayad-ayad gid nga agahon. Kay classmate Joyce Socro Rizos, kay Manny Nabayra, ginatamyaw gid naton it maayad-ayad nga agahon. Sa pamilya Socro, ha, maayad-ayad gid nga agahon. Kay Maestro Sir Gilak, Sir Edmond Israel, ha, ag kay classmate Raquelito, guwapo-guwapo, model boy Rico. Ayan, kay Toto Ampod, Pauline Rico. Una sa may Barangay Mabilo, ha, kay Tonton, ha. Maayad-ayad gid nga agahon. Sa Relo Store, nagasigabong man kita. Sa Amalia Store, sa Mayordo Store, sa Mayordo family, Rioner family, ag especially kay Kagawad Jim Mayordo, ha, nagapaabot kita it pagpanamyaw. Ina man sa sueod sa pamilya Roldan Dano, good morning. Pamilya Pilayo. Ag sa akon nga kaeapit sa kay Mr. and Mrs. Elma and Bini Daca, regular ko gid ra nga ginatamyaw. Indi gid pwede malipatan ay permi gid nga nagapamati. Permi gid nga nagapartisipar sa atong programa. Permi gid nga nagasigabong. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Sa akon man nga tiya sa Cipriano family, ha. Ag sa akon nga gumankon kay Toto Freddy Magno, nga nagasinigabong eang kuno ro ana kara nga pang-agan. Hay imong request, nga raya ro nagapabaskog kimo kada agahon kon hitamyaw ka. Sobra pa sa vitamin B, vitamin C. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasando. Kay Ampod Pini, ha, good morning. Ag kay Ampod John Del Malbas. Kay Mr. and Mrs. Saldi and Chris Balduesa, it 4M sa bakery ag 4M store, ha. Ginatamyaw ko gid it maayad-ayad nga agahon. Mga suki eot-a abi naton, day, ginadumdom ko kon sin-o pa ro taeamyawon naton, ay basi kon may hilipatan ag may magreklamo, may mag-ugoy katon, ha. Sa Tropang Talisay, ha, good morning. Ag sa Tropang Tulay, ayan, sa Fernandez family, Fernandez brother. Iya sa may Andagao, ginatamyaw ko gid it maayad-ayad nga agahon. Sa Tropang Talisay, ina sa Kaano, ag sa Tropang Tulay. Ayan, maayad-ayad gid nga agahon. Kay Kagawad Malunosan, ag kay SB member Jojo Malunosan, ha. Good morning. Kay Ampod Ann Bernadette Rentillo, una sa may Barangay Mabilo, New Washington. Ag kay Ampod Kapitan Nerio Fernandez, ha. Ag kay Ma'am Luna Fernandez, nagapaabot gid kita it pagpanamyaw. Kay Ampod Punyong, ha, Mabini. Ag sa pamilya Nepomuceno, kay Inday Ria, no? Nagapaabot gid kita it pagpanamyaw. Welcome, welcome, welcome sa aton kara nga pagpangalagad. Sa Puti family, Melgar family, ag kaman naman sa Urbano Berti family. Ag kay Pare Arman, ha? Pare Arman, good morning! Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyong publiko. Prangkahan agad! Ag siyempre sa may area man it Batan, good morning, Altavas Balete. Una sa may Morales, ha, sa Kinesio Bantigue family. Ag sa may Barangay Arcangel Sur, ha, sa Dionisio Bantigue family, ha. Kay Toto Marwan, ag kay John Trooper ang Probinsyano. Good morning, ang pagbabalik. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyong publiko. Prangkahan agad! Kay Michael Villanueva Solina, good morning. Ag kay classmate Erlina Legaspi, ha. Ag kay Kumare Lalaine Teodosio, ha. Kay Dina Baldomero sa Toronto, Canada. Kay Skyler Chan sa Singapore. Ag iya gali sa may Pook, Tugbungan, ha, sa Baldomero family, kay Nay Lete, good morning. Ag kaman naman kay Nay Gloria De La Rosa, ag kay kasimanwang Irene De La Rosa. Ro tag-ana nga gwapa it Irene's Delicacy. Order lang kayo. Magpili eang kamo ku inyo kara nga gusto. At your service. So, good morning, good morning, good morning! Mang-api ko anay, ha. Ag ro detalye ku aton kara nga mga ginpang-headline, aton nga pagabalikan, report it PAGASA, ag ro report ni kasimanwang Mark C. May kaangtanan sa anda kara nga meeting sa SAP, sa Special Amelioration Program, mga kababayan. SAP, ha, SAP nga balita makaron igaplastar ni kasimanwang Mark C. Ag sayod ba kamo nga ro Philippine COVID naton, humanot eon sa 21,000? Ay 714 kahapon do dumugang, ha, sa kaso, ha, sa bilog nga 24 oras, mga kasimanwa. Pero harat aro manami nga balita, ro free swab testing ngara hay magalarga eon, mga kasimanwa, sa idaeom it House Bill 6865, Crushing COVID-19 Act, nga ginsponsoran it 80 tanan ka mga mambabatas. Sa boto nga natabo, 240 ro pumabor, ha, nga pabaskugon ag iimplementar dong nasambit kara nga hagna para may aton kara nga free swab test or may free test kita sa isyu ngara it COVID-19. Samtang sa pihak ka bahin, rong henyo ni Cebu Governor, ha, Cebu Governor, ha, Gwen Garcia, ag co-board member it Cebu, nga abi man napasugtan eon ro Angkas, hay tinabla ta, wa ta pagpasugti gihapon. Wa ta pagpasugti ni President Rodrigo Duterte ro request nga pasugtan eon dong angkas sa motorsiklo it magpamilya, ag especially ro mag-asawa. Ay indi ta. Wa ta kita't mahimo kon magmawra ra, mga kababayan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Ro henyo kunta ngara it Cebu Governor, ag ku pila ka mga board member it Cebu, hay para man sa pangkabilugan sa pungsod Pilipinas nga kon aprubahan ni President Rodrigo Duterte, ag kon halimbawa man nasumgot imaw, hay pati iya sa Aklan na pwede man do angkas. Hay ugaling hay ginsupalpal ta eagi, binalibaran ta eagi, no? Kon sa mga sugae hay dinigat ni Duterte ro ana nga baraha, nga indi tana imaw magsugot. O, hara man na, diga lang gid. Diga ako sa 5, diga ako sa 4. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! So, uwa kita't mahimo, mga kasimanwa, kon magmawra ra. Sin-o eon ngani ro akong taeamyawon ngato nga naga-birthday makaron ay? Dali eang, ay balikan ko galing. Aro naga-birthday ngara makaron nga tamyawon naton, mga kasimanwa. Kay Anthony Asusina, ha, ag kay Michael Villanueva Solina, ag kaman naman kay Nanay Inday Gomez Iraw Ibaw, ha, nga naga-monitor man makaron, ha, sa aton kara nga pagpangalagad. Nanay Inday, good morning. So, ro detalye it aton nga mga ginpang-headline, report ku aton kara nga mga Energy Patrol, ag report it PAGASA, balikan naton banwa pagkatapos gid ya man kara. Standby. Prangkahan. Prangkahan. Nandito na ang bagong tagapagtanggol ng mamamayan, ang tirador ng bayan at ang tirador ng mga pasaway sa lipunan, Judel Rentillo, komentaristang walang sinasundo. Balik kita banwa ha sa aton karang pag-ililimaw ag sa gihapon padayon kamo nga nagapamati ha sa programang Prangkahan. Baw, indi ta dapat naton makalipatan da makaron, Kasimanwang Noriel, nga tamyawon ay Lunes sin aga maka-stomach development kita. Happy, happy birthday ha kay Tatay Budoy Roberto de la Torre Senior nga naga-birthday makaron June 7. Makaron nga adlaw, ha. Ro birthday ngara ni Tatay Budoy, nga si Roberto de la Torre Senior sa anang ika-83 anyos nga kaadlawan. So, happy, happy birthday po ro pagtamyaw halin sa Tres Marias, no? Kay Bregenz, sa Bregenz, Austria, ag sa imo nga mga kaapo-apuhan. So, happy, happy birthday kay Tatay Budoy. Ag maayad-ayad man nga pagpamati, ha, kay Kasimanwang Lini de la Torre Maurer. Ayan, sa Bregenz, Austria, sa Europe, no? Unga gali ni Tatay Budoy ra si Kasimanwang Lini de la Torre Maurer ngara, no? Good morning man kay Kasimanwang Emma Tolentino sa banwa kara it Numancia nga naga-monitor man makaron. Sa Sebaste, Antique, ha, sa pamilya Antonio, sa pamilya Junela, nagapaabot gid kita it pagpanamyaw. Ag may update kita, ha. Dayaon do ginahueat-hueat ninyo, manami ra nga update sa kaso. Sa kaso nga iga-file, no? Iga-file ni Alomar Pelayo, no? Kontra kay Kapitana Caalim ag kay Mayor Gasiba Ricoperto, mga kasimanwa. Tapos eon, ha, tapos eon. Plastado eon. Ginahueat lang ro hearing sa 9. Sa raya bayang direct assault nga ging-file ni Kapitana kontra kay Alomar Pelayo, no? So, kon magkaroon eon it hearing sa 9 ngara, ma-file it motion to quash ro abogado, no, ni Alomar. Pag-file it motion to quash, dayaon dayon do pagsueong man it rayang kaso kontra kay Mayor Gasiba Ricoperto ag kay Kapitan Maria Gorothy Caalim. So, hulat-hulat lang. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Ag good morning man, ha, kay Kasimanwang Margie Gilang, ag kaman naman kay Pilar Abraham, no? Nga naga-monitor makaron sa aton kara nga pagpangalagad. I-check ko anay si Kasimanwang Ariel Rojas, ha, ro aton kara nga daeagan it panyempo makaron, adlaw kara it Domingo, ano baea ro gina-expectar naton makaron, ha? Siyempre, pwede eon kita nga makaguwa-guwa ag mag-atender misa, no? Ro problema, ro below 21 years old hay tao kon pasugtan nga mag-attend it misa, no? Para nga magsimba, no? Mga kababayan, ro may edad-edad nga 60 above, tao kon pasugtan man nga maka-attend misa. Mga kasimanwa, daya ta makaron do problema it iba nga hapaabot kakon kabii, "Idol, paano ta mana kami kaagto sa chapel kara, paagto mana sa adoration, paagto mana simbahan nga mag-attend, hay indi mana kami pagpasugtan?" Hay pwede man ta siguro makon don, hay hikuton man ta ag obligasyon ta naton don nga magsimba, no? Kada Domingo o kon sa anuman nga schedule it misa nga hasayran mo nga ikaw hay magpartisipar. Okay. I-check anay naton si Kasimanwang Ariel Rojas, ag ro daeagan it panyempo sa sueod it tatlong adlaw, hasta Miyerkules, no? Sa ginatawag nga 3 days weather outlook. Okay, i-check naton si Kasimanwang Ariel Rojas. Kasimanwang Ariel Rojas, magandang umaga po. Please go ahead. Magandang umaga. Ngayon ay Linggo, June 7, 2020, at narito ang update sa kalagayan ng panahon. Patuloy pa ring nakakaapekto sa Mindanao at sa Palawan ang ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Ang pagsasalubong ng hangin mula sa northern at southern hemispheres ay magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan dyan sa Mindanao at sa Palawan. Samantala, nakakaapekto din ang ridge o extension ng high pressure area dyan sa may Northern Luzon, samantalang yung easterlies o yung mainit maalinsangan na hangin galing sa dagat Pasipiko ang nakakaapekto naman sa gitnang bahagi ng ating bansa. Wala tayong binabantayang bagyo na posibleng mabuo o pumasok sa loob ng PAR in the next 2 to 3 days. At tingnan natin ang magiging kalagayan ng panahon sa Luzon. Ang Palawan, dahil sa epekto ng ITCZ, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. May aasahan na malalakas na pagbuhos ng ulan kapag may matindi o intense na thunderstorm. May kasama po yang malakas na pag-ihip ng hangin at pagkidlat, pagkulog. Ang ibang bahagi naman ng Luzon, kasama na ang Metro Manila, mainit at maalinsangang panahon pa rin ang iiral. Diyan sa may Cagayan Valley Region, mababa ang tsansa ng pag-ulan ngayong araw. Pero sa ibang bahagi ng Luzon, kasama ang Metro Manila, sa hapon at sa gabi, may tsansa ng thunderstorms. Ang pinakamainit na temperatura ngayong araw sa Tuguegarao, 37 degrees Celsius, sa Metro Manila, 35 degrees Celsius, sa Legazpi, 34 degrees Celsius, sa Laoag at sa Puerto Princesa, 33 degrees Celsius, sa Tagaytay, 32 degrees Celsius, at sa Baguio, ang agwat ng temperatura, 17 to 26 degrees Celsius. Naaapektuhan din ng ITCZ ang Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Soccsksargen, at Davao Regions. Makakaranas din dito ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Magbantay din po sa malalakas na pagbuhos ng ulan na may kasamang malakas din na pag-ihip ng hangin at pagkidlat, pagkulog kapag may intense or severe thunderstorms, lalo sa bandang hapon at sa gabi. Ang remaining parts ng Mindanao at ang buong Kabisayaan makakaranas naman ng mainit at maalinsangang panahon, pero meron ding mga posibilidad ng thunderstorms sa dakong hapon at sa gabi. Pinakamainit na temperatura ngayong araw sa Davao, 35 degrees Celsius, sa Cebu naman, 34 degrees Celsius, sa Iloilo at sa Zamboanga Cities, 33 degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro at Tacloban, 32 degrees Celsius. Wala pa rin tayong matataas na alon, wala rin tayong nakataas na gale warning, kaya't malayang makakapaglayag ang ating mga kababayang mangingisda at yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Magiging banayad hanggang sa katamtaman ang kalagayan ng karagatan sa hilaga at silangang baybayin ng Luzon, pati rin sa silangang baybayin ng Kabisayaan. Sa West Philippine Sea, sa Sulu Sea, sa inland seas ng Southern Luzon at ng Kabisayaan, sa Mindanao Sea, sa Moro Gulf, at sa eastern seaboard ng Mindanao, magiging banayad ang kalagayan ng karagatan, maliban lamang kapag may thunderstorms kung may saan merong malakas na pag-ihip ng hangin na posibleng magpalaki ng alon pansamantala hanggang 2 oras. At para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing lungsod ng ating bansa, ngayong Lunes hanggang Wednesday o Miyerkules, ang Luzon po makakaranas pa rin ng mainit at maalinsangang panahon, pero muli sa dakong hapon at sa gabi, mataas ang tsansa ng thunderstorms. Kaya sa mga papasok sa trabaho, huwag pong kalimutang magbaon ng payong. Ang maximum temperature sa Metro Manila aabot ng 35 degrees Celsius. Sa Baguio, ang agwat ng temperatura, 16 to 25 degrees Celsius, at sa Legazpi, aabot din ng 34 degrees Celsius ang maximum temperature. Maaapektuhan sa Lunes ng ITCZ ang Metro Cebu, kaya makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan at maulap na kalangitan. Pagdating ng Martes at ng Miyerkules, sisilip na muli ang haring araw at magiging maalinsangan ang panahon. Sa hapon at sa gabi, mataas ang tsansa ng thunderstorms. Aabot din hanggang 34 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura. Sa Davao City, tuloy-tuloy ang kalat-kalat na mga pag-ulan Monday hanggang Wednesday, kaya huwag pong kalimutang magbaon ng payong papasok sa trabaho. Aabot din hanggang 34 degrees Celsius ang maximum temperature. Tayo sa Metro Manila, ang haring araw sisikat ngayong linggo ng alas 5:26 ng umaga at lulubog naman mamayang alas 6:24 ng gabi. Para sa latest weather updates, i-follow kami sa ating official Twitter and Facebook accounts, DOST_PAGASA. Mag-subscribe sa ating official YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At para sa mas kompletong impormasyon, pumunta sa ating website, bagong.pagasa.dost.gov.ph. At yan ang latest mula sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Magandang umaga at mag-ingat po tayong lahat. Abo gid nga saeamat, ha, Kasimanwang Ariel Rojas, direkta nga naga-report sa DOST PAGASA Forecasting Center sa Metro Manila. Good morning gali, ha, kay Christopher Inoy ag kay Mijoy Ramos, no? Nga naga-monitor eon katon makaron sa aton kara nga pagpangalagad, aton nga mga suki, no? Ag kay Chi Dairo Chi. Ayos taray. Ano la, Chinese o kuan? Vietnamese. Kay Ninit Silis. Ag kay Kasimanwang Salome Solina Sorilla Villanueva. Wa gid ta nagabueaw si Kasimanwang Salome ngara, no? Kay Bani Rosto de Jose Yeban, no? Kay Rodora Masongsong di Kaker, ha? Ma'am Rodora, good morning po. Ag kaman naman kay Christopher de la Cruz, no? Kay Gino Abraham, no, nga naga-monitor katon makaron, kay Lily Abraham, ag kay Lisa Isagan, kay Vince Imagi, ag kay Nang Nida Socro, ha, good morning. Ag kaman naman kay Kagawad Boy Socro, ag kay Kagawad Reggie Bungabong, ha, nagapaabot man kita it pagpanamyaw kay Minalin Apolinario, ag kay Mary Pauline Insikto, ag kay Toto Tambong, ha, nga naga-monitor man makaron. Hara anay kita sa aton nga Philippine COVID update, ha, ag kaman naman sa Western Visayas COVID update. O, hara eon, iplastar naton do aton karang Western Visayas COVID update, mga kasimanwa. Ay may una eon nga total 123, no? 123 ro total it tinamaan it coronavirus disease 2019 iya sa Region 6, 123. Ag may daywa kita ka mga bag-ong kaso, no? Ro daywa ngara hay puro mga returning overseas Filipino worker, mga OFW, mga repatriated, no? Sambilog kara hay taga Bacolod, ag sambilog taga Balasan, Iloilo, no? Ro aktibo nga kaso naton nga sa gihapon, 24. Hadugangan do mga naka-recover, umabot eon sa 88, ag ro patay, haduganga't sambilog, masubo-subo ro natabo ngara nga ro natabo, no, sa taga Anilao, dayang seaman nga binawian it ana karang hueam nga kinabuhi, mga kababayan. Okay. Hara eon, hara eon, hara eon. Hara eon kita sa laboratory result. Nagakirap-kirap man do aton ngarang ginabuytan makaron nga tablet. Ay, naano man da nga. Ha-charge man naton na kabii, ag nagakirap-kirap ta gihapon ngara ro atong mata ngara hay. Ha? Okay. Dali eang ha. Sa laboratory result, as of 12 noon kahapon ha, mga kababayan, may total pinakamaabo raya ha, ay umabot sa 553, ha, 553 ka mga laboratory result do ging-release. Halin sa Western Visayas Medical Center ag sa Teresita L. Jalandoni Provincial Hospital. Daywa eon abi ro aton nga testing center, no? Ro Teresita L. Jalandoni Provincial Hospital ag ro Western Visayas. Ay ro Western Visayas Medical Center, imaw ra ro hauna pangaywa nga nag-establish ag ging-aprubahan dayon it DOH, no? Mga kasimanwa, ro Teresita Jalandoni Provincial Hospital. Sa 553 ka mga laboratory result do ging-release it daywa ngara ka mga testing center, may daywa eagi ka nagpositibo, no? Sa negative, 550, no? 550. Ag may sambilog abi nga ging-repeat nga test negative. So, a total of 553, mga kababayan. Now, hara pa gid, mga kasimanwa. Ro nagpositibo ngara nga sambilog, no? Repatriated, tag-right, hara anay, hara anay. Daya ngara nga nagpositibo nga daywa ka mga repatriated OFW. Hay raya sanda ra sanday Western Visayas, patient code number 122, sangka 37 years old nga eaaki nga taga-Bacolod City, ag naka-facility quarantine. Ayan. So, uwa ta imaw ra sa hospital, kasi pag hospital admitted, ro iba matang wa makita it kun anong magaing kondisyon, nasa home, rayay nasa facility quarantine, mga kababayan, nasa facility quarantine imaw, no? Ro pangaywa nga dumugang, si Western Visayas patient code number 123, 35 anyos, eaaki nga taga-Balasan, Iloilo City, nga nasa facility quarantine man. Ag puro tanan returning OFW raya sanda, mga kasimanwa. Ro pangutana ta-an ngani, kon accurate do RT-PCR, hamat may nagapositibo gihapon sa repeat test nga ginahimo? Ag iya katon sa probinsya't Aklan, uwa ta't repeat test, dahil ta makaron do masubo-subo nga piniinuhon nga ginapauli ta naton, ginapa-strict home quarantine. Pero ro strict home quarantine ngaron, mapasiguro baga naton nga ro rayang OFW may disiplina? Pati ro anang pamilya may disiplina, mga kababayan, ha? So, paano naton mapasiguro, mga kababayan, nga ro discipline is there, nga may kahawag nga, ay kabay pa nga sa sueod it 14 days, uwa gid ako't kun anong sintoma ag indi ako magpositibo, no? So, pasaeamat kita sa aton nga makaako nga wa nana pagdaehit pasalubong nga virus ro anang pamilya. Hay mayad ta-an ro rayang mga OFW nga may mga separado tang baeay, may mga payag-payag pa ta to sa unahan. Hay tao ko do payag-payag ngara, hay pasugtan da kasi dapat concrete, naka-close, no? Ro daeayunan it OFW. Sa aton nga paghituon hay nagpinangusisa kita. Pero may una man nga mga payag-payag nga ginapasugtan ta-an, basta separado sa pinaka-main house nanda, no? Mga kasimanwa. So, ro masubo-subo makaron, daya ngarang namatay si Western Visayas patient code number 115, 39 years old, nga eaeaki nga taga-Anilao, Iloilo. Binawian kahapon it anang hueam nga kinabuhi, mga kasimanwa. So masubo-subo isipon, mga kasimanwa. So, kabay pa ha, panawagan naton, disiplina, madali man lang ro 14 diyas ngaron, do importante ina kaeon sa inyo, no? Ayaw gid anay it pasusabyaw, ayaw gid anay it pasaway, ha? Ayaw gid anay it pagpakatig-a't ueo. Pueopugngi anay, ha? Kuan gid anay, kontrola ag hueamuson do kahidlaw. Hueamuson pa mana. Good morning gali, ha, kay Ampod Ara Guapa Bantigi. Baw. Matsa iba eot ta mana, Ampod, ro imo nga una, matsa huehamuos eot ta mana. Alinon mo ngani, kon nagaugtas eon ag nagaalburuto, di huehamuson mo, pakalmahon mo anay. Ay nahidlaw ka. Wa ka't mahimo, no? Kasi naka-14 days quarantine ka sa inyo, no? Kabay pa nga indi baga hiagto sa ginatawag nga salisi, no? Salisi. Nga basi sa gab-i, may milagro, no? Ayaw gid anay. Ay mabudlay ta ro virus, ikumpara mo sa kahidlaw, di ba? So, hara, mga kasimanwa, ro laboratory result nga ging-release it daywa ka mga hospital, no? Ro Jalandoni Provincial Hospital ag ro Western Visayas Medical Center, no? Ro aton nga probinsya't Aklan, may 17 ka mga test result nga ging-release. Do Western Visayas Medical Center, 17, ha. Ag sa kaeuo it Diyos, do 17 ngara hay puro tanan test negative. Ayan. Ha? Ro Antique Capiz, uwa it may ging-release. Ha? Pati man do Guimaras, uwa man it may ging-release kahapon. Sa Iloilo Province, may 260, no? May 260 ka ging-release ro Iloilo Province. Ugaling, sambilog eagi ro nagpositibo, rayang taga-Balasan, Iloilo, no? Mga kababayan. So, 259 ro negative sa Iloilo Province. Iloilo City, may 40 tanan nga ging-release ro Western Visayas Medical Center, ag ro 40 ngara nga ging-release para sa Iloilo City, hay test negative, mga kasimanwa. Negros Occidental, may 240, no? 200, pila ra? Negros Occidental, 240, may 204, no, nga ging-release ro Western Visayas Medical Center, ag may 30 rong Jalandoni Provincial Hospital, no? Teresita L. Jalandoni Provincial Hospital may 30, no? Pero may sambilog nga ging-repeat do Western Visayas Medical Center nga negative, mga kababayan. So may total tanan nga 205, no? Ro negatibo, no? Sa ana kara it Negros Occidental. Sa Bacolod City, may sambilog nga nagpositibo sa ging-release it Western Visayas Medical Center, mga kababayan, ag sambilog man lang man ngani ro ging-release ay positive pa sa ana kara it Bacolod City. Raya ngara nga taga Bacolod City nga sangka repatriated man, mga kababayan. So, kon aton nga pagasuma-sumahon sa returning overseas Filipino ag sa local stranded individual, mga kababayan, may 44 eot a. Nagasaka nga nagasaka, no? 44 eot a. Sa 44 ngara, daywa ro naka-admit sa hospital, uwa it may naka-home quarantine, 16 ro nasa facility quarantine, no? 25 ro na-discharge, ag nadugangan eoman it sambilog nga death, kaya naging 11 ang patay. Duyon do masubo-subo nga kamatuoran, mga kasimanwa, no? Kon aton nga pagaisipon, ay ginauman-uman ko gid, hayong dahan, ayaw gid kamo it pasamang-samang, ha? Kon una kamo sa inyo, pasaeamat kamo, ay ina eon kamo sa inyo. Pero, isipan nyo ro kabuhi ku inyong pamilya, ha? Ku inyong mga pinalangga, ayaw gid kamo't pasamang-samang, ay hara. Dayang namatay ngara nga taga Anilao, hay RT-PCR man da. Ging-test imaw, repeat test, nag-positive. Hara ro ibang OFW, no? Pa gid, seaman man. Kahapon, may nagguwa eoman, repatriated raya. Pero ro pangutana, hamat ginaobra sa Iloilo ro pag-repeat para mapasiguro ta nanda, ag may budget sanda? Haman iya sa Aklan, iba ro protocol. Uwa eot a ginapa-repeat kasi RT-PCR, daya ro andang justification. Ha? Ay paano kon may mag-positive? Anano dayon, ha? I-check mo abi, kasimanwang Noriel, si Attorney Selwyn Ibarreta, ay balikan ta ro isyu ngara it bueang. Natagbueo ako. Kahapon abi't hapon, samtang nagapueopungko kita, ro aton nga informante, sangka masaligan nga reliable source, insider naton sa Provincial Task Force, nag-inform katon, "Idol, paki-verify lang ha. Ay, matsa may una man ang ginpasar nga resolusyon do task force nga matsa pabuksan ta. Pasugtan ta ro bueang iya sa probinsya't Aklan." So makon, wa ako't ibang haisipan kundi si Attorney Selwyn Ibarreta ro akon nga kontakon ag tawagon. So nagpadaea ako kana't daywa ka mga mensahe kay Attorney Selwyn Ibarreta, although wa it baeos, pero I understand, pag silence means yes. Mga kasimanwa, kaya tawagan ko imaw makaron, no? Para ngani nga makonpirma. Kahapon da, no? Ita hapon, mga alas 3 ro aton nga source. Baw hay, mangan-angan may nag-post man nga pasugtan eon do bueang. Hay kabii hay may na-monitor ako. DILG nga guidelines nga ginabawae pa ta ro sabong, mga kababayan. Although mana nga una kita sa relaxed situation, under modified general community quarantine, pero indi pa ta mana pagpasugtan base sa ruling it DILG ro bueang. So ano ba talaga, ha? Mga kababayan? Kon sa katon naga-dribble na tani ang Provincial Task Force, naga-dribble, i-dunk, sinupalpal karon it DILG. So, way maka-shoot. Sa Katedral it New Washington, no, may nag-forward katon it picture ku simbahan, no? Thank you gid kay Black Pearl, kay kasimanwang Black Pearl, Nag-forward imaw it picture it simbahan nga haron gaya ta, Kasimanwang Noriel, o. Hasta sa guwa may mga nagasilimbat, ano, nga mga parokyano it New Washington, no? Mga kasimanwa, so raya siguro kauna-unahan nga misa, no? Matapos nga ginpasugtan eon ag nagpaguwa eot guidelines, mga kasimanwa, ro aton kara nga obispo kung probinsya it Aklan hay so malipayon. Ay kita kara pagkatapos man ku aton nga programa, hay siyempre magahapit man kita't simbahan, bisan papaalin, makapanguros lang kita, no? Ag kaman naman makapamati kita't sangkiring pulong, ay ginahidlaw man kita eon nga magsueod sa simbahan, or even sa Adoration Chapel, ginahidlaw man kita eon. Daya man lang abi ro sambilog naton sa mga bisyo. Magsueod, mamati, o, manguros, tapos. Abi, sa mga naga-monitor katon, ha, ag una kamo sa simbahan o nagapadueong kamo sa simbahan, picture-i ninyo eang, no, ag i-send iya. Butangi ninyo't address kung siin kamo nga simbahan, no? Even sa mga kabarangayan or sa mga munisipalidad, no? Iya sa probinsya't Aklan, i-forward ninyo eang ay i-credit ko galing kinyo ro inyo ngaron nga mga picture. Para man nga masayran naton nga sa rayang panyempo, rayang parokya ni kuan hay nagabukas ag haron manami ro anda kara nga misa. Kay Jimar Taglay, good morning. Ag kay Mares Ferrer. Kay Rosie Mandal, ha, ina sa Kaano, no? Ag sa pamilya Cortez, ina man sa Kaano. Kay Delpa Ortega, no? Ag kay Bani Rostro de Jose Yeban, no? Nga naga-monitor man, ginapatamyaw man do pamilya Rostro de la Vega, no? Ag kaman naman kay Arlene Conihar, ag kay Merna Roldan, ag kaman naman kay Sapansa Marben, ag kay Edmundo Jezebel Ramos, no, nga naga-monitor makaron, ag kay Imelda Saldivia, ag kay G Kigan, ag kay Nober Navarra, no? Ag Chita Jonela. Salamat, idol, sa pagpanamyaw sa amon tatay, Budoy Roberto de la Torre Senior, sa anang ika-83rd birthday. Nagapasalamat, Chita de la Torre Jonela, kang Bregenz, Austria. Walang problema po, ha? Gusto mo, hinaga pa, may belated pa. Kay Lisa Isagan, ha? Ag kay Jerome Ribinito. Ag sa aton nga pagpanumbalik, ha, report ni Kasimanwang Mark C. Ag kaman naman do aton nga pakikipag-angot kay Attorney Selwyn Ibarreta. Una eon, nagaringon o basi sa simbahan si Attorney Selwyn Ibarreta. Junel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Okay. Balikan ta, ha, si Attorney Selwyn Ibarreta, mga kasimanwa, sa aton nga konpermasyon pagkatapos idya man kara. Balik kita banwa, ha, sa aton kara nga pag-ililimaw, ag sa gihapon padayon kamo nga nagapamati, ha, sa programang Prangkahan. Baw, naga-birthday man gali makaron do akon nga ampod, no? Una sa may Barangay Mabilo, sa may Taguan. Happy, happy birthday, ha, kay Kasimanwang Jolito Morado. Ha, akon gid nga ampod nga naga-birthday makaron. So, Ampod Jolito, happy, happy birthday gid. Reporter ng Bayan, Junel Rentillo. Komentaristang walang sinasanto. Unahon ta anay, no, si Kasimanwang Mark C sa ana kara nga report. Ay kahapon ngani may meeting ro Barangay Council it Barangay Poblacion, hanungod ngara sa programa it aton nga national government sa social amelioration program or cash aid, mga kasimanwa, ag raya ro ginaistoryahan makaron do second tranche it SAP. Ro mga hataw-an kato hay indi eon pwede mataw-an. Ro may mga issue kato, i-validate eon uman kon pwedeng mataw-an. So, pamati ha, ro aton nga mga taga-BHERT, taga-BHW, mga tanod, qualify kamo. Ngani, agto eagi kamo sa inyo nga mga barangay kapitan ag magpalista, no? Basta bukon eang kamo't 4Ps. Ha? Ro may mga pension, SSS, ag below 6,000, pwede kamo nga makabaton, ha? Magpalista kamo. Ay duyon do ginkonperma katon kahapon ku aton nga taga Local Social Welfare and Development nga si Kasimanwang Ma'am Loli Espino. Halin ta kana ron, ha? Kon nakapamati kamo kahapon sa programang Prangkahan ay haabot ko kahapon ro linyada ni Ma'am Loli Espino, ag ruyon do anang hambae, ha? Nga dati, kon may pensyon ka, hay indi ka ma-qualify, ha? Kon may pangita trabaho, hay indi ka ma-qualify. Pero kon may pangita ag trabaho, ag below earner ka, below 6,000 ing gina-income kada buean, hay qualify ka, mga kababayan, qualify ka, so manami ra nga balita, no? Raya nga mga tanod, BHW, nga uwa magbaton it 6,000 ay anda katong hambae hay itao lang mana sa iba. Manami ta, no? Itao lang mana sa iba nga nagakinahanglan. Ay ro amon la't amana, hay ro kuan, hazard pay. Hay surosuma sa hazard pay, sa executive order ni Mayor Emerson Lachica, sa sang Domingo nimo nga duty, hay isang beses ang bayad, no? Sa 7 days duty a week, one payment eang, ha? Kon suma-sumahon mo sa pitong adlaw, hay pila eang ro hanamaan? Mga 80 pesos kada adlaw ro imo nga bayad. Pero okay lang, at least naka-experience ka, naka-duty ka, nakaserbisyo ka, nakabulig ka sa inyo kara nga baryo, nakabulig ka sa komunidad. Ruyon lang gid abi ro premyo, no, nga i-recognize ka, pasaeamatan ka. Kon ako ngani sa council, no, although matuod, kaibahan sa trabaho, taw-an ta't mga certificate of kuan, certificate of recognition, no? Ro mga tanod nga sumabak, no, kato anay, nga sa kasagsagan gid nga haron, nagaturos gid, no, sigidas gid ro issues anay sa COVID-19, no? Pero makaron, indi man naton mahambae nga matawhay eon, por dahil may namatay nga taga-Anilao, may dumugang euman, ag nagaabot eon sa kuan, 21,000, mga kababayan. 21,340 ro kaso makaron it coronavirus iya sa bilog nga Pilipinas. Ay 714 ro dumugang nga bag-o, no? Ro fresh case, 350. Ro late case hay 364, mga kasimanwa. Ro death toll hay an-om lang ag mag-1,000, ha? Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Pero manami man ta ngani nga balita ay 111 ta kahapon do nagmaeayad. Nagmayad nga mga pasyente, no? Una eon sanda ron sa estado it mga recoveries. So, 4,441. Ay, wa pa ta ngani. Wa pa ngani't one-fourth, no? Sa 21,000. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! I-check anay naton si kasimanwang Mark C, kon aeang-aeang pa si Attorney Selwyn Ibarreta, no? Basi naga-travel siya kay nagakautod ro ana kara nga signal, no? Attorney Selwyn Ibarreta, sir, nagatawag po kami, no? Kon okay lang, sabta eang nga aeang-aeang, no? Kon okay, hay ti okay, pasaeamat kami. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Ay, matsa larong basketball makaron do nagakatabo sa IATF ngara, no? Sa Interagency Task Force. Pasugtan it task force, tapalon DILG. Hay nano karon? Pati ngani ro aton nga IATF daw tirador. Pwedeng unaton nga itira, pwede mang unaton kag indi pag-itira. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Daw basketball gid, may gaharang, may gabadi-badi, may gatapal, di ba? Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. I-check naton si kasimanwang Mark C. Prangkahan Live Report. Okay, check naton sa anang natipon nga mga balita direkta sa ana kara nga area of responsibility. Kasimanwang Mark, please come in. Yes, Kasimanwang Judel, good morning, good morning, good morning sa atong mga sugi nagapaeamati makarong adlaw kara nga Domingo, ag medyo manami-nami man nga balita para sa aton kara nga mga taga-Barangay Poblacion, iya sa banwa kara it Kalibo, Kasimanwang Judel. Indi ka man siguro magbalita't bulok, ay Domingo pa ra, balitaan mo pa sanda't bulok nga balita. Ha? Manami, aron ay siyempre kung kapin pa kung halin ka sa simbahan, pagguwa mo't simbahan hay kapin pang manami man ing balita nga mabaton. Pero kung may manami nga balita, may iskuruti man kita nga medyo bulok nga balita, Kasimanwang Judel. Sa pihakabahin daya nga manami nga balita, Kasimanwang Judel, hay uwa pa gid-a gali natapos rayang special amelioration program nga ginatawag kara it aton nga gobyerno. Tag raya ba nga first tranche, Kasimanwang Judel? Dahil ngani nga kahapon, ginpatawag kita kahapon it aton nga barangay poblasyon para istoryahan ag mitingan, Kasimanwang Judel, rong mga nabilin kara nga mga slot it SAP form nga. Uwa pa tat katapusan do first tranche, no? Kasi ginaistoryahan eon makaw do second tranche. Wa pa ta ngani, dahil ngani nga raya abi kuno ra ngara nga mga form, Kasimanwang Judel, ta mga gin-uli baya ngara nga mga ana it SSS, mga empleyado ngara nga nagbaton it SAP, ag mga pilang mga dinuminggo, hay dayon karang nagpaguwa man it ayuda ro aton nga social security system, pinaagi sa pagpadaya kanda sa raya nga mga remittance center ngara nga mga establisimento. So, medyo maabo-abo kuno ra, Kasimanwang Judel. So, daya nga punto hay ginpapanaog rayon rayang mga form nga gintao sa barangay poblasyon. May bag-ong guidelines euman ro aton nga gobyerno, kung sa aton pa'y medyo permi iya nga pabago-bago ng pag-iisip. Daw kuwan gani ho, daw rubber band, unat-unat ag matsa hampang ta makong basketball. Medyo may gaharang, may ga-dribble, may nagatapal. Ruyon, diba? Kung imong makita, Kasimanwang Judel, hay bukon tat interagency ro nagakinatabo, dahil kanya-kanya ang desisyon sanda, ag wa man it proper coordination sa miyembro it IATF. Kaya ngani nga medyo mauron ro nagakinatabo. So, may bag-o man nga guidelines ro aton nga DSWD. Pwede man kuno, Kasimanwang Judel, ro mga senior citizen nga 6,000 panaba ro anda karang pensyon nga ginabaton, Kasimanwang Judel. Kung sabi man na, kung nagabaton ka it GSIS nga pensyon nga 4,500 kada buwan, qualified ka. Sa SSS nga below 6,000, qualify ka man. Qualified ka man. Ro pamilya kato nga may mga nagatrabaho hay disqualify ko una, no? Pero makaron, basta't below earner ka, bisan may trabaho pa kamo tanan, ag ro inyong gina-income kung sumahon, wa kaabot 6,000, qualify man. Pero kahapon nagguwa man, Kasimanwang Judel, nga kung sa pribado ka't ingkuno nga kumpanya nagatrabaho, hay indi ka't ingkuno pwedeng magbuoe man. Basta't may regular employment ka. Pag regular ka, abi, tag mga formal worker. Worker, oo. Pero sa manakaton niya ra, iya kita sa energy. O, may aton tang regular employee. Employer gali, ay kita ro employee, indi gihapon kita. Hindi pwede. Oo, yung mga kwan yang, do ginatawag naton yang mga informal worker. Mga informal, tag medyo wa ba it permanente. Bukon it permanente ro andang trabaho. So, miskin hara pa, ro lola nga nagabaton it pensyon, 6,000 panaba, Kasimanwang Judel. Hay pwede. Pero, kung ro ana nga isigkabaeay, sa isang kabaeay, Kasimanwang Judel, hay may ana nga unga nga single, ag may trabaho ta imaw, Kasimanwang Judel, para sabi man na may trabaho imaw sa sangka mabahong nga kumpanya, ag nakabaton tat social security system assistance, indi imaw pwede gihapon dayon kabaton, Kasimanwang Judel. Dahil ngani nga ro anang unga ngato hay single, ag igto man imaw nakaeakot sa kasi ana nga household. Automatic na ron nga direct nga dependent. Dependent, oo, nana. So, indi pwede. Para sabi man na, kung ro imong unga man hay frontliner para sa pulis nga wa't asawa, nurse nga wa't asawa, or na yang barangay employee nga bukon it honorarium ro anang ginabaton kundi salary, hay indi ka gid pwede ka-claiman it raya ngara nga SAP kung single sanda, Kasimanwang Judel. So, ruyon mga additional ag ro manami nga balita sa barangay, ro mga daya kara nga mga empleyado nga nagabaton it honorarium nga ginatawag, Kasimanwang Judel, ag kamana it raya nga mga barangay tanod, barangay nutrition scholar, daycare worker, health worker, barangay tanod, ag iba pa, no, nga nagabaton it honorarium, hay pwede nga maka-claim it special amelioration program. Pero indi eang kara pwede, Kasimanwang Judel, ro mga elected official ag pamilya it elected official. Nga sigurado ka, ha? Sigurado ka, basi may mabatian kitang haideyahan. Ha? Ha, ay, idto sa ano nga to, tag sa may Metro Manila, hay ro andang, sugid ko ngani mas himo. Ideyahan. Haideyahan. Duyon makaron do masubo-subo nga kamatuoran. Haideyahan. Hay ro rason it kagawad nga to sa Manila, hay ginbutang na ro anang asawa sa SAP nga 8,500, hay konti lang mana kasi yung honorarium namin. 14,000 lang mana. Hindi mana sapat sa sweldo ng among daywa mana ron. So, nag-claim ro anang asawa. Pati ro anang unga, ginpa-claim man nana. Lima gid ang mga kagawad sa sangka barangay ngato nga halos bilog na nga pamilya hay may special amelioration program. Ay, nano natabo? Binawian, kasuhan pa. Oo. Nasayran it aton nga DILG, binawi kanda ag ginkasuhan sanda. So, lipay ta. Kuwan ta abi ron, matsa tantamount to, ano ron, indi lang dishonesty, kundi perjury. Kasi may form nga ginpirmahan ka, ag nagpinuril ka, ag nagpaluko ka sa imo nga information data. Tama? Perjury, no? Medyo nag-falsify ka it, Oh, falsify ka dokumento. Dokumento, falsification of public document. Ro imo nga, ag siyempre ro pagpinuril na ron sa Republika ng Pilipinas. Duyon ana ro betrayal. Betrayal. Ha? Duyon ta ro betrayal. Medyo imo man manang sinugid sa Hapon ag Kastila ro imong kaibahan. Pilipino tago, Pilipino turo. Duyon kuno anay kato ko tiyempo it Hapon, tinago sanda't Pinoy. Oo. Pagkakita it Hapon, tumana sanda sa imo, bombahion. Indi patay. Ay, ano ron, medyo kanya-kanyang survival nga ginatawag, Kasimanwang Judel. So, ruyon nga ro mga tawo, kapin pa sa poblasyon nga nagbaeaton ngara it doble or nagbaeaton it raya nga SAP nga bukon it qualified, hay ana kahapon ngani gin-istoryahan don, ano eang kamo, hueat-hueat eang. Then, maabot gid kinyo ro summon, ag imposible nga indi gid kamo masayran nga mga, hambae ngani ni dati nga station manager Bombo Boy Hinolan, nga mga privileged animal. O, Kasimanwang Judel. So, ruyon, no, ro balita sa Special Amelioration Program, ro mga aton nga mga igmanghod sa Barangay Poblacion, hay sarang kamo hinduna, no, mga pasado, mga alas 10 gid basi, pwede eon kamo nga mag-agto sa barangay para magpatigayon nga magpa-validate, no, ag dala lang kamo it ID nga gapatunay nga taga Barangay Poblacion kamo, ag magpa-validate, no, para makumpleto ro inyo karang data, ag maipasa man sa Municipal Social Welfare Office, ag sanda man dayon do maga-validate, Kasimanwang Judel. Medyo ginapanawagan eang naton nga ro form makaron o rayang validation form makaron hay medyo gin-ano ra, medyo malisod-lisod it sangkiri ag ro coordinator, ro barangay kagawad, ro kapitan, ro recipient hay nagapirma gid sa sangka form para kung in kaso nga masayran nga rato nga tawo hay bukon it qualified, ag ginpasueod eang ra imaw o ginpalusot system, hay may eagson ro aton nga mga otoridad, especially ro aton nga CIDG, Kasimanwang Judel. Sa pihak nga bahin, raya man do, so hinduna ron, alas 10 it agahon hasta hin-aga, kinilita kita, pero mas manami nga hinduna, hay pumila eon kamo hinduna or umagto eon kamo hinduna sa barangay hall para magpalista. Ro mga naka-claim eot-a it SAP kara, hay indi anay kamo't agto dahil bukon ta ra it second wave, ag wa pa kita kasayod kung may second wave gid man nga matabo, Kasimanwang Judel. Sa pihak ka bahin, may una eon nga positive, Kasimanwang Judel, no? Positive sa Barangay Poblacion nga umuli it tunga sa sako nga bugas. Oo, raya nga tunga sa sako nga bugas hay positive nga umuli dahil ngani nga uwa naila sa anang quality. Ay, medyo So, sumabat sa panawagan. Kahapon. Naton ag panawagan ni Ma'am Luli. Kasi kahapon ni Ma'am Luli. Daya ta abi ang lista riya. So, makon gingbayaran da it gobyerno, ag ro kwartang gingbayad halin sa taxpayer. So, siguro makon hay naga-purchase kita, wa pa matapos. Sarang ta ang mabayluhan, day, alinon mo ro 25 kilos, may kuta ko 3 kilo ang runay, nga di mo ta matug-on. Oo, di mo ta maeamon, di ba? Mabaho ta kuno. Maitom. Maitom. So, ro panawagan abi kahapon, ibalik kay Kapitan, agod si Kapitan do magbalik iya kamon, agod i-record, ag sa pag-purchase namot uman bayluhan. Saray ro manami nga balita. Ay, medyo IATF man gali. Aman. Ay, huwal-huwal man, pinagastos pa lang na ro barangay. Sayod mo man, Kasimanwang Mark, bakal ka baga't sangkaing nga saging. Oo. Sa sangkaing ngaron may samad. Ay, mao ron man, sa linibo. Hamakon mo, 26,000 sak. Sako. Oo. Nga tig-25 kilos. Oo, hay may una gid ta karong hisalisihan don, nga may hiakot gid nga bukot imaw, nga indi gid ta mapuslan. Hay ro iba man ta kuno hay. Okay man ta. Nasa critical. Anong nasa critical? Hay dali lang maubos, okay man ta ro kwalidad. Gagilimon ko marbuli ko tayagbasan. Ay, ruyon don nga may sambilog nga nag-uli. Siring mo kon sin-o nag-uli? Sin-o? Ay, atong amigo ron na nag-birthday ko siyang adlaw. Sin-o man? Tag-atong suki. Kabo-abo abi nga naga-birthday eh. Oh, si Kasimanwang Hubert. Si Hubert Tirasona, binalik na. Binalik na na ro anang bugas. So, tumawag imaw kay Kagawad Mencho. Buea man na, pakibuoe man na iya Konsehal Mencho, ro bugas ngara't munisipyo, ay kabaho ta man na. Oh. So, pag-verify nyo sa barangay, baho gid man. Baho. Maitom gid man. Makangawang-awa ta ngani, no? Ay ro bugas kuno ngara, tag ginpinamakae ra't NFA. Oh, bag-ong ani, ha, dayang ani eang nga 2020. Dayang 2020. So, ginaling ag raya ro gintao. So, manami ta kwalidad don ay ani. Sa mga mangunguma iya sa Aklan. Oh, ay, how come nga may unang mabaho, madaeag, ag indi ta makakaon? Basi bang old stock? Pwede mo tang tug-onon, pero indi mo ta pwede makaon. Hay basi makon, do iba nga nakakamada sa idaeom, hatambakan. Ag sa pagbuoe ngara it munisipyo ay sa kabo, 26,000 ka sako nga tig-25 kilos. Wa pa ngani nakumpleto ron, dahil wa pa. Pa eang ay pilang gatos pa, kaabo-abo pa ta kuno. 3,000 pa eang? 3,000. Oh, hay so pila pa? 23,000 pa. 23,000. Oh. Basi matapos eon do COVID, wa gihapon katapos panupod it bugas. Sige pang galing. Kabay pang di gaoyon do galingan. Hay itaw kung kayang suplayan it aton nga NFA ro 26,000. Kaya kuno ay kada Lunes, abi, once a week hay tig-1,000. Tig-1,000. Ay, kada pila ta to, no? 4, 8, 12, 16, 20, 24. Anom nga buean, Kasimanwang Judel. Ay, may adro, may imo pa hasta to sa Disyembre. Hambae ko kimo. Oktubre, may vaccine eon ta ay. Sige ta gihapon pinanupod ro munisipyo't bugas. Oh. Mahambae ta dayon ro aton nga munisipyo. Ganito kami sa Kalibo, tapos na ang COVID, may bigas pa rin kami. Bigas pa rin, wala kaming gutom. Hasta ta pati sa handog pamasko, may una ta. Ay, July. Oh, July, August, September, October, November, December. Tama, ay anom nga buean, 24,000. Oh. Ay, mga Nobyembre, tapos eon don. Tama ron kasi ingabuton eang nanay it munisipyo nga bago magpista minatay, ay maihatod eon tanan-tanan, Kasimanwang Judel. Manami ngani karon nga sindihan sana't kandila. Manami ngani karon, no? Manami ngani karon, Kasimanwang Judel, sa mga last week of October. Ro ipanupod it aton nga munisipyo, magagkit eon ta. Para pag November 1, may biko eon dayon ro aton nga mga kasimaryo. Kon gasugot sanda, basta 25 kilos man. Ay, tama, no? Abo man gali matuod. Oy, mahae ta ro magagkit makaron. Tig, ano, tig-100, one, mahae ta, tig-150 ta yata, oh. 120, 130, medyo magagkit karon. Oo, duyon ta. Hay, may puti ngani karon ag may ina nga itom nga magagkit. Para sa biko ba ara, Kasimanwang Judel? Oo. So, may una karon nga tinta. Tinta, tinta. May puti, duyon don eh. May puti, oo. What black, ha? What black, ha? What black, what? Tinta, tinta. Tinta eang, tinta. So, ruyon, Kasimanwang Judel, kung tig-1,000 per week. Per week, ay, saligan ninyo mga taga-Oyo Turong, mga taga-Purok 13 ag 5, nga basi mga Oktubre, Nobyembre pa kita maka-submit it raya ngarang 25 sacks, 25 kilos of rice nga halin sa munisipyo. May ina man ngani nga ginapanupod kuno ro munisipyo nga tig-1,000 pesos, kasimanwang Judel. 1,000 pesos euman? O, para ra kuno sa mga single. O, tag single, mga wa ba na-qualified sa SAP nga gahiyom-hiyom gagis, kasimanwang Noriel, o. Ana, pwede man na umadvance kimo SM? Ruyon ro akon nga information nga nabaton. Maabtik ta ay, ma-advance ko nimo. Kuan man siguro kay? Hay, kung may trabaho, di man pwede. Ay, dun ya. Kung bukon ka mat affected, eh. Tag mga PAL ngara gali, nga single, tag mga PAL. Tag mga PAL. Oo, kag mga surveyor. Mga surveyor. Mga wa ba ka, wa trabaho. Anong PAL? Ha? Anong PAL? Palamunin. Palamunin. Ag ro mga surveyor kat magpinanumbagay, magbinarkada, mag-ininom. Duyon do mga surveyor. Duyon pa ngani ro sambilog nga gina-question makaron it barangay poblasyon. Ag ro iba karon hay abot kamay. Oo. Ro mga iba karon kanda mga abot kamay. Anong abot kamay? Sige, kablit kay nanay na, mangayo anit bet pangbaha't sigarilyo na ho. Abot kamay, di kita iiwan. Kapit kamay. Sa paglakbay, nay, bet pangsigarilyo na. Ay, bet sa kalapad na ho. Ano, kuan, abot kamay. Abot kamay. Abot kamay. PAL. PAL. Surveyor. Surveyor. Dapat ruyon, ano, qualified to receive this 1,000 pesos from the municipal government of Kalibo, hay requirements must be abot kamay. Must be PAL. And must be surveyor of the municipality of Kalibo. Ayos ay. Pasahi abi it resolution don. May i-permanent ruyon niya ron niya mga posisyon. Kanamiton karon. Medyo ga-encourage gid imo't wa ta trabaho sa tanan ay ayaw, di lang man na kita magtrabaho, may 1,000 man man na kitang ginabaton sa munisipyo. Resolution requesting the municipal government of Kalibo through municipal treasurer to give financial aid amounting to 1,000 pesos to target beneficiary, surveyor in barangay, PAL in barangay, and abot kamay in barangay. Barangay. Authored, sponsored by Kagawad Mark C. ag co-sponsor all Sangguniang Barangay. Igto man abi mana si Kagawad Reggie Bungabong. Paktay kang bata ka. Siguro kanamiton ang kuan, no? Kanamiton ang balita. Hampangon kita siguro. Kalipay ta it mga PAL, surveyor, ag mga abot kamay. Abot kamay, oo. Palakpakan kat imaton nanda. Daog kat imo. May monthly ta sana tig-1,000. Ay, kanamiton ta. Mas mataas pa na sa senior citizen, ha? 500 yung. Hindi ka siguro pagkalipatan ko mga tawo. Adlaw-adlaw siguro gasinggit kimo, bisan nilong, "Thank you gid! Thank you gid!" Pwede ngani i-convert nang sa Tanduay ro andang 1,000 ngara, eh. Ayaw man. Bahala ta sanda. Bahala sanda mo. Oron. Ibakal nanda't bugas o kung ano, ibakal nanda't hilo, ibakal nanda't kaeat. Bahala sanda. Di ba? Itatsing nanda rito, itumbo nanda, bahala sanda, ipusoy nanda, bahala sanda. Basta gintaw-an sanda't gobyerno. 1,000. Oo. Manamit ang gobyerno ra. So, ruyon, kasimanwang Judel, nga gin-uli eon kahapon do sangka sako hay matapos nga nakabati ngani ro aton kara nga mga pumueuyo, no, sa programang Prangkahan nga ginapauli kung may mga ma-experiencehan kamo nga bukon it angay nga bugas nga inyong nabaton. Ag kahapon ngani may first eagi nga nag-uli, no, si kasimanwang Hubert Teresona, ina sa Barangay Poblacion it banwang Kalibo, kasimanwang Judel. So, ruyon ro aton nga maibasyada nga mga balitaan, ba, kahapon kunoy kanamiton gid ako naengkanta, kasimanwang Judel. Abo ka akong nag-text, kanami gid ani ko naengkanta. Ayo, ron, wa eon ako't kaibahan nga libagon. Amanay, minatuod. Pinanamian ko ron, ay makon, ay wa eon ako't kaibahan nga libagon, ag ro akong kaduet hay si kasimanwang JR. Ra anang limog maka-Engelbert man. Boy, grabe, no? Oo, ala Victor Wood. Kaya pala ro mga pagkanta na sa lidtong, pati ro mga alimango sa suba nagguwa. Pati pantat amato nagpuka. Nga kung sa katon pa hay, ay, mana ungkatay, basi man kami hidumduman ag hidali. At mga pantat to ni kasimanwang Gary. Ay, Duyon don. So, pila pa ta ro habilin, dali eang. Balikan ta, pila pa ta ro inyong uubuson ngaron iya sa poblasyon? Wa man ngani kasi man, Mang Judel, it ginhambay ro aton pila, basta ginapausoy pa gid kamo. Ginapausoy man lang kami kasi man, Mang Judel, kung ano, kung Ay, maabot ang gaguwa kara, por dahil nga nagdugang do mga qualification. Abo ta, di ba? Abo ta kara nga ma-qualify, ag abo ta madugang. Abo basi makon nga maano, abo nga ma-disqualify dahil ngani nga medyo mas naglisod. Mas naglisod ro daya ngarang requirements sa Special Amelioration Program. Paano naglisod? Ay, dati hay pwede ro mga empleyado, dati pwede ro mga private employee, mga formal worker, pwede na. Ay, makaron indi eon pwede. Okay. Hay paalin pa ngani, hataw-an eon sanda kuon, hay sin-o pa ring usoyon? Di ba kuon una, hataw-an sanda ag hauli, no? Makaron, tagpangamuyo ngato nga appeal it tatlong ka agency, BHW, daycare worker, ag mga tanod. Hay qualify sanda. Qualify. Dapat kara hay magpalista sanda, hay basi baga mayawa ro kwenta sanda pa hiaywan sa listahan. Ag ro iba ta pa man hay nagamugot-mugot ta sa anda ngarang hazard pay. Ag ro hazard pay ngani gihapon kunoy wa gihapon natao. Bisan sa probinsyal, uwa. 15 mil baga, 15 mil. Anong 15 mil? Pila? Ay sa iyo hay sa 7 days hay one pay. Hindi, medyo 7 days hay 6 ka adlaw ro bayran. Hindi. Sa sambuean, may ap-at ka mga dinomingo. Ap-at yang bayaran. So, kung naka-duty ka it 6 week, hay an-om ka dinomingo, 3 mil eang ang batunon mo. Akon ta pag-ubot hay kung sa sang Domingo, kailangan nga may rest day nga sambilog. O, may rest day ka para hindi ka malipong, pero ang bayaran eang it gobyerno, isang adlaw sa sang Domingo. O, hay kun adlaw-adlaw ta mana mag-500, ging-obra la ta mana na, pagangitan-an man na ro hazard pay ron. O. Ay, pakon hay ro ging-inadlaw eat-a, rayang sanday Rey Villaurel, sanday Loli. Daya baea't ang mga importante nga mga kay division head or mga head of the department, kun rato anang cash payout. Dato eat-a ro ging-consider nga may andang dilihan. Ay. Ha? Ay. O, ta ron. Ay, ha-interview ko si Kasimanwang Rey. Hakibot ako, ag abi ko makon adlaw-adlaw, hato ta, nagapakuntisanay ta sanda't duty, gapabahoe-bahoe ta sanda't mga aybagon. Gali, bayawon do kwenta, sa 7 days nga duty, may 1 day ka nga rest, sambilog lang ang bayaran. Ay, bukon man. So, kung sumahon mo sa 6 days ang 583 pesos per day. Ay, bukon ta nga tama ron. Para kimo. Hay alin mo, iduyon niya ta ro kaya, ag 3 million do budget, ag tanan kuno ginpanaw-an. Hay una sa iyo ni Mayor William, kung imo Mayor Judel, Emerson. Kung imo kasimanwang Judel nga tan-awon, do participation it mga barangay tanod ngara sa mga boundary it barangay, ay mabahoe ta ron ang participation. Mabahoe ngani, duyon lang ron, abi, no, nga bugae ag dungog nga nangin kaparte sanda sa pagprotekta ko mga pumueuyo, no? Ag hambal ko lang ngani kaina, usoyi nyo lang mak ot medios, council, nga mag-pass kamo it resolution, ag pang-isyuhan it mga certificate of recognition. Oo. Although trabaho matuod nanda ron as kaparte it aton nga mga peacemaker sa peace and order, no? Hay, pero tawi eang para kalipay, maduga eon do anda ngatong suma-sumang 15 mil. Hay, ro iba ta abi gasumat it 15 mil. Ay, ruyon ro expectation. Ruyon man ngani ro akong pagpati kasimanwang Judel nga, kaya ngani ro 15,000 minus 4. Kaya ngani ro matabo, mag-consult ka kay Kasimanwang Ray. Sino ang Committee on Peace and Order nyo? Si Kagawad Kim. O, si Kagawad Kim Melgarejo mag-agto kay Ray rayang Lunes o Martes ag makipaghinun-anon, no? Para nga ma-confirm nga mauron do binagayran, magpatawag dayon imaw it emergency meeting sa council, agud do council makapatawag it datong ging-utilize ninyo nga mga barangay worker, pati tanod. Nga harat-a ro sweldohan. Duty kamo't 7 adlaw, may rest nga isa, an-om man nga binlan, isa lang ang bayaran, 500. Imaw man ngani ro provincial government sa COVID ward, sa 1 week, 1 day ang ginabayaran. Ay, nano. Hay may nagreklamo ngani kakon nga tong nurse, ay mana, gatueod-tueod pa mana ako kudaya ngarang may COVID, hay 500 dyang mana, na-quarantine pa mana ako, wa gingbayari. Oh. Na-quarantine pa mana ako 14 days, so sayang pa ta kunta mana to. Daywang Domingo, 1,000. Sa Amerika ta, sa New York hay grabe it ang mga benefits igto. Adi mas pasaylohon ta lang ro mga tanod ngara. Hambaeon ta si Bong Go, Bong Go, mag-pass po kayo ng Senate bill na bigyan lahat ng visa at passport yung mga tanod natin, doon na lang sila mag-duty. Libre hotel. Medyo pila ta to niyang 1,000 pesos, 1,000 dollar per day. Bong. Oh, kon iya ta sa Philippine money to mag 1,000, 50 mil ta ro imong daily. Oh, libre ro imong plane ticket kon halin ka sa Chicago. Ngani kon igto kating mana nag-duty, no, March to April, bay milyonaryo kating. Pag-uli mo, milyonaryo kating. Milyonaryo kat imo ron. Ma-resign kat imo sa tanod rayon kon. So, mga ano ron, mga nurse ag doktor kasi, Manong Judel, ay, nauubusan abi, ag medyo epicenter do New York makaron. Ngani, grabe ro kumbinsi it andang gobyerno, andang state, nga mga doktor ag mga nurses nga coming from the other state nga bukon it grabe man nga. Haman iya sa Pilipinas, wa kakaagto sa website it Department of Health nga sige das massive ro andang hiring makaron? Pila man lang? Replacement sa mga nagkagaduea? Hay, ag replacement anay sa mga nagpagahuway, ag tigana naton sa third wave, second wave. Bukon bali it regular. Ha? Bukon man it regular. Indi, ma-prove ka 3 months, ag i-absorb ka, but do imong starting kon mga licensed nurse ka agi hay 23 mil. 23 mil, tapos sa COVID ka rayon. Oo, ron. Ano lang? Ay, wa kat mahimo. Wa ngani nanda hataw ro 1 million ngato sa 33 ka mga doktor nga nagkayamatay nga hasta makaron hay idto sa butang sa baul to o sa jar o sa ano. Ay, nano ngani kuno mataw ay sa kabo Abong Hari, hambae ni Duque. Ay, imaw ro Secretary, I will obey. Department of Health. Mana, I will obey mana kon kanyo-kanyo nagahalin do mga advice kana. Sin-o man ang sundon sa mga superior? Ay, mayad lang ro ginobra ni Duterte, mag-create kayo ng bagong team. Ihatid nyo door to door. Ay, tao kon ha-door to door gid man. Hay, raa sa, hambae ni Secretary. 1 million sa patay, 100,000 sa buhay. Oh, hambae ni Secretary ro, ano, ro Roque, 500 sa frontliner ng mga COVID. 500 sa mga frontliner. 500 pesos. Hay, Martes kuno ro deadline, eh. Nga dapat itaw do petsa 9. Petsa 9, hambae ni Secretary Roque. Dapat maibigay na lahat yan bago mag-June 9. Puro maton kamo wakay man, Roque, ah. Ngani, puro yang wakay, tapos sayod ninyo katong wa agi ma-deliver, makaron, mapabida eon kamo nga i-deliver. Ay, sakit. Basugon nyo si Duque, si Duque ngani nagatihan, ay sa kabo abo ta kunong amo. Kabo Abong Hari? Abong Hari. Sino ba yung superior ko? Sino bang, kun kato, sino rang patihan? Oh, ay, Abong Presidente. Ay, ruyon don nga 1 million pesos kada isa. Sa patay. Sa patay. Sa buhay na tinamaan is 100,000. 100,000 kung mabuhi ka. Sa aton nga hazard na hindi tinamaan is 500 a week. Pati gali ro, ano ron, duungan ni Engineer Noel, may 100,000. Noel, may 100,000, pero grabe ta ro pakuba kit anang tatay karon sa tag-umpisa nga. Ayo ron na hindi ta mapakali kung ano ra anang obra. Ron ay, pati kita katoy nakapangamuyo man ay, siyempre, naghinyo si Engineer Fuentebella it pangamuyo. Pangamuyo, oo. Ag ro palangga gid tanan na ro anang unga nga rakas. Ayo ron ay, pila ta manang binugan kami nga wa ta gakita ay residence sa doktor ta abi imaw. Oo, ag siyempre, iya ta imaw sa Aklan, idto ta sa Manila ro anang unga. Ngani nga grabe man do ana nga sakripisyo kit aton nga district engineer. So anyway, so ruyon, no, ay kung mawrat, medyo ano ta ra, medyo mayas-ay it ang balita para sa aton nga mga barangay tanod. Nakita man abi naton do anang sakripisyo. Kasimanwang Judel, no, nagabantay sa aton nga mga checkpoint border, ag nagalinibot ra sa mga aton nga mga kapurukan, no, nga nagamonitor sa mga raya nga mga intrimis pa ngani kun amat ngara nga mga pumueuyo. Magaw-ay ngani hambaeon, no, nga iya sa akon nga kuan, nga komunikasyon hay kabo abo tang nagapinanglinti. Ay. Sa pati ta makon ako kinyong obra kon madadaeahig ta, eh. Gapinanglinti ta kamo. Ay, oo, iya ngani nga way ta ron, eh, siyempre, na yang, kung sayran yang kunta mana namon nga mawrang mga linti ra mana, hay magpinoromisa man ang mga linti ra, hay sinana kita, oh. Oo. Pinoromisa. Ay ba, minanda kato hay 500 per day. Oo, tapos hay nagguwa di, siyempre, medyo ro ECQ ag ro ano ra niya nga community quarantine hay nag-abot eang ngani't almost 45. Okay, hara-hara ho, pamatii ninyo baga ha, pamati kamo ha. Ay ro manami nga balita kahapon kay Ma'am Loli ning mga tanod, mga barangay worker, makabaton. Basta indi lang membro sang 4Ps. Ha? Dahil mabudlay. Ha? Ag hara ro hambae ni Mr. Villaurel, kon di ka magpati kakon, pamatii baga raw. Ay ipabati ko kimo. O. Pamatii, ha? CR, sa anang accomplishment report, sayod ka man ko mga opisina ko amat hay bukon man it madasig mag-obra ko anang mga kung ano ba ginapa-require kanda hay hadaean mat kung ano mat sa banwa naton inobra. Ag ginaklaro naton, ha, nga bukot ta tanan, ha, basi maghambae sa nga empleyado, job order, bukot tanan ro gin-require gid nga mag-duty, tama? Tanan. Ha? Tanan, tanan gid ta? Kasi do executive order katon nga mayor hay may 1 day work week kita per employee. Ga-report ka gid kato iya eh. So, kung may 1 day work week, sa sueod it dato nga period it enhanced community quarantine, kada sambilog kung iya sanda kato, hay nakabuoe sanda, bali 6 weeks to eh, so 6 days. That's 500, that's 3,000 pesos, no? Ngani hay ro iba nga mga may order mat ana nga mag-report, no, because sa exigency ko ana nga service. Ano, sir, do sumada, 500 per week? Per day. Per day. Per day. Oo, hay. Do imo nga reporting, because of physical presence nimo iya is 1 day per week. Oo, ngani, no? Ag 4 days work from home ikaw. So, ngani hay, basically, hay 500 sa sang Domingo ron, hay sambilog. So, 3,000. To 6 weeks man na imo halin ko March 23 yata. Okay, so mayad ra, inaklaro naton, agod ro iba hay indi eon magpiniino, mag-inobra't istorya sa gwa, no? Tama ta hay pinili ta mana nanda abi, wa ta kami. May una abi karon kay bahan nga nag-ano baga, pagkasayod nanda nga may hazard, nagsinugod nga mga empleyado. Tapos hay magain ta nang buot kasi adlaw-adlaw ta man lang kami nagsinugod. Hay bukon ta ra imaw it pangita do hazard nga dahil may una nga hazard, nagsinugod kat imo, do order ta ko aton nga mayor hay 1 day at ro bayaran kimo per week. Okay. Kasi kung magsinugod ka, hay maalkanse man do iba kato ron. Kung maron man lang kita, nagsugod lang kita tanan. Oo, ngani, agod adlaw-adlaw ta kita may hazard. Oo, hay, do iba abi, hay, ni nga maron dun nga may sangkiri nga mga kuan di kato, pangutana, hay paano ta man ako, adlaw-adlaw ta man na. Hay, kung sa opisina ikaw, hay 1 day per week kita, except do mga, like sa health nga, dun kita nang trabaho nga atubang rito, hay, sa aton nga local social welfare, di ba? Everyday ta sanda. Everyday ta sanda, garo sa mga repacking pa karon. DSWD, ho. Ag kami man, sa during the payout nga to, nagtao kita kato daily kita sa hazard sa mga tawo naton. Kasi kung ito ikaw nakatan-aw sa hazard, nakabuoe ka kay imo nga 500? Ay, ho, nakapila ako, kanugon man makon, hindi na mapilahan ko, eh. Abo-abo gid ang tawo ron. Hindi kita naton malikawan kasi gusto kunta namon nga mahagan-hagan do pag-distribute, abaw, ginpangisgan ta nako ag nang dalia man ro distribution kasi ma-show cause order kita. Pagkaaga ta agi kahon, binayran na namon do 12 nga nabilin or kuan nga barangay, automatic. Kasi do show cause order nga to ko DILG, seryoso ta abi to. Ag ano kat ing, ma-technical ka gid imo kung di mo matapos sa period nga gintao nanda. So, hambal ko DILG hay buligan ta mana, ag DSWD man nag-commit, do police nag-commit, everybody nag-commit nga 1 day bayaran ta na't dungan do 12 ka barangay, ay. Tapos sa sang adlaw. Okay. Oh, Kasimanwang Mark? Ay, mapati ka? Wa, medyo nagalingo-lingo takon. Napakasakit, Kuya Eddie. Ay, kung imong tan-awon, Kasimanwang Judel, hay ro mga tanod man ngara, ay nag-ano man, nagbantay man sa raya nga pagpanupod it mga amelioration. Oh. Wa't yabot. Ay, ro hambae ta ngani it iba, ibaylo ko mana ro 15 mil sa 6 mil. Itao lang mana sa gakinahanglan, ay ikara lat mana kami sa 15 mil. Ay, bayawon mo't gali, hay. Kon 3 mil ing mabaton, hay siin ta rot. Kung ginahambae it aton nga gobyerno nga wa man sila ginapilitan nga mag-duty, sa aron, Kasimanwang Judel, dahil ngani nga ginahambae it aton nga mga barangay official nga mag-duty sanda, dahil nga kinahanglan do anda nga aniyang andang bulig sa rayang boundary or niyang boundary checkpoint. Ag indi pwede nga hambaeon mo nga sang beses kaya ting sa sang Domingo mag-duty. Dahil ngani nga adlaw-adlaw sanda nga naga-duty ina, ag ro iba hay gabii man naga-duty kasimanwang Judel. Saea ngani kuno ro inyong pag-eksplikar ag ginpinagustuhan ninyo sanda duty. Ay, bukon man it para sa abimana sa boundary it New Buswang, hay bukon nga sambilog ro checkpoint it New Buswang nga boundary. Dikara sa may De La Cruz Peña, ag rikato sa may Andagao nga boundary nga sambilog. Hay alinon ngani naton, hay duyon niya't aro sa EO. Kueang man ro aton nga niya nga puwersa it PNP. Kaya ngani ginpangayo ro puwersa it mga barangay police ngara para sanda ro in charge sa mga boundary it mga kabaranggayan. Hay kung wa sanda nag-duty, di nagkalabueula ro mga pagsueod kung sin-o-sin-o sa mga kabaranggayan ngara, kasimanwang Judel. Do punto lang kara nakabulig, naging part. Duyon. Ro aton nga mga peacekeeper. Hay. Ag alinon mo, hay duyon niya't aro sumada't binagayran. In 1 week, 1 day rest, ag one payment a week. So, ro sumada, kung naka-duty ka mana it 4 weeks, hay 2,000 eang. Kung naka-duty ka it 6 week, 3,000 man. Okay, makon ro aton mga igmanghod ngara mga barangay tanod, di karayang basi makon makasamit, may agko-agko pangbayad sa kuryente, pangbayad sa tubi nanda. Ay, hasaligan ta kaya, matuod ta ro imo ngaron, sinaligan ta nanda. Ro iba ta ngani, basi hapangutangan ninyo ta. Oo, ag Be, pautangan ni mana't 10,000 na. O, ay, 3,000 man lang gali i-release, kundi problema pa imo't 7,000. Ruyon ro ginasaligan anda pangbayad sa kuryente makaron, ag ro kuryente pa makaron hay doble-doble ro anda nga pagpanukot. Ay, marundon nga dapat hay mag-apela ro aton nga Liga ng Barangay sa raya nga problema nga kahit miskin Monday to Friday eang gid ro i-ano niya nga i-grant it aton karang munisipyo, no? I-appeal ro nga i-revise o ibag-uhon ro executive order it aton nga pinalangga nga alkalde nga si Mayor Emerson Lachica. Kasi ran ko nga kung mas ma-explikaran da it aton nga liga ro raya ngara nga sitwasyon kay Mayor Emerson ay. Mawra lang, makon si Kagawad Kim, kung nagapamati, makipagkita kay Sir Ray, oo, ag makipag-istorya. Ag kung nano ra himuon nga balita, ay hara ginpabati ko ngani't uman, ag ikaw nakabati eon, nagklaro man, no? Nagasakit ri imo nga buot, no? Kasimanwang Mark. Hay magpatawag dayon it emergency meeting ang Committee on Peace and Order. Pagkatapos, i-decide nyo nga ipatawag tanan ro kutob nga nagsabak ag nag-duty nga mawra ta gali, basi magsalig kamo. Ag usuyan nyo kami ki inyong ibang kwarta, no? Ay kamo gid ang basugon. Hamat 3,000 gid ta man naging release, ta man ro 12,000. To. Basi kamo pahiusuyan. Mayad kunta kung 12,000 ro gin-release, ag siin do 3,000, medyo, oh, ma-justify pa, maugan-ugan, hay kung usuyan ka. 12,000 ta naduta. Duyon. So, duyon na siguro ro obrahon. Kaya ngani akong hambae, patawag kamo makon mga kapitan it emergency meeting. Ag ipatawag raya nga mga BHW ngara, no? Mga inyong mga BPAT ngara, nga nag-duty, ay nagasalig, ag may suma ta sanda. Nga hara inyong suma, pila inyong gina-expectar nga mabaton? 15, Kap, 15, Kap, no. 3,000 lang, hay, maalin ka. Para sabi sa mga barangay health worker ngara, hay adlaw-adlaw ta sanda ron nagaturag sa mga kasityoan it kabarangayan, nagamonitor, nagalista, paras pa abi sa mga BHW nga mga nagalista sa SAP ngara, ag sa mga ayuda, kung indi pa ta hitaw-an, ginamueay pa, ginapabagdag. Ag may una pa ngani kuno nga opisyal nga naghambae, ay, mana kamo, ayaw eon kamo't hingabot sa SAP, ha. Itao lang sa iba, ay may inyo ta mana, mabahoe ta. Ngani. Jesus Maria Kagusip. Pag-abot ta galing hibati, hibati. Ano to mana sa Energy ho? Binalita, ano mana kapra? So, malisod karon, hay, siyempre, kita man niya minimo ro sakripisyo it imong mga kaibahan man nga mga empleyado. Ag tapos hay mawron niya ang 3,000. Ay, taot ana. Ay, paano kung may magka-second wave? Abi, kasimanwang Judel. Ha? Kung may second wave, ay sin-o pa ma-duty karang barangay tanod, kung sang beses man lang gali mana ro ginasweldohan sa sang Domingo ay. Indi man ngani, kasimanwang Mark, kabalibad ang mga tanod, otherwise magre-resign. Magre-resign. Oo. Sanda. Indi sanda kabalibad kung active sanda, ag una pa sanda nakakonekta sa barangay government. Pero andang honorarium para sabi man sa imang kabarangayan. Ay, kung bumalibad kay insubordination doon. Andang honorarium, 200. Pwede kang i-terminate ni kapitan, pwede kang ireklamo to sa DILG nga mana. Tunto ta man among tanod ngara, masasobra pa man sa kapitan, eh. Sabagay hay busog man sanda sa pamahaw. O, may mga nagadonar. May nagadonar. Oo. Pero at least hay pamiyan-piyan to sa kuweba. Oh, pero pagkaon niyo to, no? Kalisod man niya batunon niya papiyan-piyan sa kuweba ro tinapay ag spaghetti ngato. Galing hay kung ruyon ro desisyon it aton nga munisipyo, kung may apelasyon ro aton nga kabaranggayan, ag ho, hay paano ngani ro alokasyon, allocated eon ngani ron? Ay, 19 mil baga dato nga kwarta ngato. Mayad kunta kun do 19 milyones hay una tanan ay? Rato ging-approve to nga 19 million plus supplemental budget. Supplemental. Kasimanwang Mark, ro 3 million man lang kato ro ging-alokar para sa hazard pay. Hazard pay, hay siin ro 16 million? Hay ging-realign do, nara basahan ta ka, ha. Buon ko akon nga libreta riya, dali eang. Siin eon baga ro akon nga Kodigo Penal ngara, dali eang. Buon ko anay, buon ko anay, ha. Oh. Para klaro gid sa aton nga mga kaigmanghuran. Abi, Noriel, buksi anay abi ataol ni Lola Basyang da, no? Ag usuyon, eh. Wa ko kapreparar kimo, eh. Nga ipangutana mo kakon, Your Honor, dali eang gid, ha. Ay ginausoy ko pa, ginapindot ko pa makaron do akon ngara nga listahan para mapresentar naton, no? It mayad. Ay, dali eang, ay, mga iba tang, dali eang, ha? Para mabuoe ta ro breakdown, hara, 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 hara. Hara ro breakdown. Oh, be. Mark. Raya ra, sandig sa An Ordinance Authorizing Supplemental Budget Number 1 of the General Fund Proper Series of 2020 of the Municipality of Kalibo involving an amount of 19,569,425 pesos to fund requirement for quick response fund payment of hazard pay of frontliner and other LGU employee, social services, health services, and economic development program to curtail and eliminate the threat of coronavirus disease 2019, which is a pandemic. So, may 19,575,517.30 pesos, no? Use of fund, hara eon do use of fund, ha? Hara eon. Sa letter A, priority program project activities. Sa letter A programs, General Administration Services, a special purpose appropriation, other personnel benefit, hazard pay, 3 million. Sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Quick Response Team, a response fund, sa MOOE nanda, 6,600,000. Okay, pila eon tanan? 9. 9.6. Tama? 20% Development Fund, food, transportation, communication, gasoline, expenses, et cetera, and program to curtail and eliminate the threat of COVID-19. 519,425. Other development program, social program, 1 million. Health services program, 5.3 million. Economic development program, 3.1 million. Ano ro economic development program, Kasimanwang Judel? Diin wa anay akon masayri, basta economic development program. Pila? 3 million? 3,150,000. Ro health services program, 5,300,000. Oh, okay ta ron. Health services, di ba, si mag-purchase. So, kung totalon nimo, sa hazard pay, sa personal services, 3 million, no? Sa MOOE nga ginatawag, no? Sayod mo siguro kung ano ro MOOE. Oo. Maintenance and other operating expenses. 16,569,425. Pag sinuma nimo, 19,569,425 pesos. Haman ang, ako sarili ang opinyon daya ngara, haman nga kung gina-deliberate dato dati ro ruyon nga rong 19 million, ag kung naka-allocate ro 3 million para sa personal services o raya nga for hazard pay, ay wa ta ron ha-check, Kasimanwang Judel, sa committee level it finance ag naya nga human resource kung pilang katawo ro maka-benefit? Tanan, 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 tanan. Tanan. Tanan, hay paano paigo-igoon do 3 million? Paano ro paghueay-hueay? Hay kaya gani may one day a week. Igo ta ron? Kung ha-explain duyon during the ano, the deliberation it budget, ag ina ron sa committee report, nakabutang nga dapat hay once a week eat-a ikaw taw-an it naya nga raya nga hazard pay. Sa EO daw? Ay, sa EO, hay kung wa ta idto sa rato nga nayang pag-explain idto, or paghubot na basi it mga council it Sangguniang Bayan hay every, ag ruyon ro paghubot naton dati nga kada tawo eang, ha, tawo eang, kasi indi man matawo rayang breakdown ngara kung wa't consultation sa budget finance, no? Sa committee, sa deliberation, kasi gingbasa ra, pagpresentar, approve agi. Ay, kung ako ta ro. Kasi kinahanglanon, di eon kinahanglan debatihan eh. Ay, kung indi kinahanglan debatihan kung tama ro paghueay-hueay, pero kung mauron ro paghueay-hueay, siyempre, kung ikaw bi mana ro SB member, mangutana ka it imo, ham-an nga isang beses eat-a nga ginataw-an do mga tanod ngaron, kung pwede eang nga Monday to Friday, abi mana kung mauron. Hay kung akong huyap-huyapon, do 3 million, Kasimanwang Judel, sa 15,000, hay 200 ka tawo ro maka-avail it raya ngara nga 3 million. Ay galing, siyempre, ro aton nga, kung atong hueay-hueayon sa 16 ka barangay, may ina nga puo abi mana, 160, 40 sa munisipyo, tama man nga pwedeng itao ro 15 mil kung 200 ka tawo eang ro. No, tanan abi kuno eh, dahil ginpangutana, kaya baga naton? Huo. May sobra. Kung tanan kaya, huo. Hago tanan kuno taw-an. Ro may dilihan eang kara nga gintawag ku ratong payout. Ku payout eang ha, pag-release ngato it SAP, release it social pension, pag-release it 500 ngato. Dikato eang ginhuyap man do daily, dilihan it mga key department head like abi mana kay Espino, sa anang staff, kay Revillaurel, anang staff. Duyon. Duyon ro inadlaw ro bayad kanda tig 500. Hay wa kapareehas. Hay man ay maro barangay tanod ay nag-ano man kato, nag-duty man. Hay alinon mo ngani ay sa EO, 500 a week. Ngani wa ngani kita't mahimo. Ay, duyon do explanation ni Kasimanwang Ray. Ay, si Kasimanwang Ray, gusto mo mabatian, hambaeon na ipa-explain ko kana makaron nga may una eat-a manang mga tawo nga gingbayaran inadlawan sa payout, no? Habatian eon nakon dun. Hay gapati ako nga kung masayran ni Mayor Emerson da, hay basi magbag-o ro anang pinino. Ay, sin-o mabubuot kwarta? Ay, dulas lang nakon nga hasayran tag 11 million nga gingbakae ngara't bugas. Oh, abi? Ay, ideyahan nanda ron. Ina sa finance committee ron ay. Kung sa bagay, pag ginusto, may paraan. May paraan ta ron. Pag ayaw, ano ngani? May dahilan. Oh. Aron gali kimo. Hay ano lang abi kon ina lang kinyo mahalin, kon may inyo mat ang mga savings ina o sa inyo nga quick response fund. Hay. Magsipi kamo, ag itao lat ang dugang to sa inyo nga mga kwan. Kon nagtao 3,000 ang munisipyo, tao kamo 5,000. Hay, wa man it niya nga malisod karon kung pagaistoryahan magkasugot man ta, Kasimanwang Judel. Galing ro amon ginapanan-aw ta abi makaron, hay ro second wave ngani nga amon ginapreparahan kung in kaso. Hay, siyempre, wa man kami naila nga magsinalig man ro aton nga barangay sa iba nga mga ahensya it gobyerno nga may ina tang igatao man ro aton nga barangay poblasyon. Pero depende ron kung ruyon ro desisyon it munisipyo, hay gapati man ako nga ro atong punong barangay hay ano mat-a ra niyang, may ano mat-a ra, nakapinino. May malasakit? May malasakit. Malisod eh. Medyo hinambal mo nga ro munisipyo, wa't malasakit, ah. Ha? Wa't ang kahambal. Gisugpunan ko man lang, kabuhay ka bi mag-mention. Ay, ginapininuhan ko pa ngani. Dali eang, dali eang. Wa't ang naghambal nga ro munisipyo wa't malasakit. Nagtao gani tig 500. Oh. Nagtao gani bugas nga mabaho, way malasakit. Gisugpunan ko man lang, kuta to kapitan ngara, gisugpunan ko man lang may malasakit. Oh. Ako pare imong binalikan man na, ano, tang istorya ro aton ngara. Tanan nga kagawad, wa anay sweldo Sambuean, itao's tanod. Wa kasi't malasakit ka. Ay! Duyon, i-reply mo kako, isabat? Ay, malasakit nga tawo. Katunga ko inyong sweldo. Ha? Katunga. Wa kasi't konsensya. Si Kagawad Mincho ngara, itao na ta ra katunga karon kon si Kagawad Abet. Itao na ta ro katunga. Mga wa ta gaproblema sa kwarta, mga kagawad. Si Kagawad, kuan? Boy Sukro. Boy Sukro. Ay, anay man, ay, nakapital ko man si restaurant, no. Si kuwan ta ri mga, kuwan pa, si Figarido. Figarido. O, ay, wa pa tat kuwan don, si Labton. Pamilya, oo, si tatay na si nanay sa munisipyo man. O, sin-o pa, ro mga si Kim, wa man, wa pa tat kuwan don. Gagastusan nga amo. Si Matmat Sukro. O, Surugawas. O, si Sukro pa gid. Kasi man nga secretary ag treasurer, pwede man. Si Kasimanwang Waxing nga nakabaabot, abi, taga-Tapon kara, may ana ta foundation na eh. One-fourth sa anang sweldo. O. Pwede man. Idugang. Pwede ngani kamo mag-contribute karon mga tig-1,000 eang, ag idugang. Ay, wa tat problema ron kung O, haron man lang gali eh. Indi ka magsugot nga full, indi ka sa one-half, indi ka sa one-fourth, 1,000 sugot. Ay, 7,000 lang. Paano paigo-igoon sa atong mga barangay tanod, no? Aga man ta abi ipasa ta sa obligasyon it mga barangay official, sa obligasyon it munisipyo. Nga, pero kung imong tan-awon Kasimanwang Judel, madali man lang basi istoryahan da. Niya nga madali man lang da maano ron, gapati ako nga abo nagapamati makaron nga Sangguniang Bayan it banwang Kalibo, ag maidiyahan da sa anang committee level, ag makahimo it resolusyon nga gaapela ron sa aton karang alkalde it banwang Ay, mana kon ako mabuhay, pat-a mana kon mag-apela, i-hold anay mana ro 3 mil. Indi anay mana pag-itao. Ay, hin-o mana maitao ron, haron kinahanglan. O, hay kamo pahibasugan, 3 milyon mana ngaron, sangagan nyo pag-i-hold anay, ina padugangan. Itao anay, ag saka galing dugangan kon may una. Pwede da ron. Oo. Idugangan dayon kung in kaso nga may ina nga igadugang ro aton nga munisipyo it banwang Kalibo. So, ruyon Kasimanwang Judel, ro aton kara nga bay, medyo naano ako eh, muyangaang ro ang pamatyag sa sitwasyon makaron. Naton ka? Oo, kayo, imo ta ki ro aton nga mga, bukon nga aton nagahambal ako ka para sa barangay poblasyon, kita bi nakon nga kaabo-abo tagapangutana kakon pag-abot sa hazard pay ngaron Kasimanwang Judel. Oo, nga mga barangay tanod, ag nagasalig ta sanda nga mataas-taas ro anang ginabaton. Dahil ngani nga sa mga deserving mat-a ron nga makabaton it duyon, dahil sayran mat-a nanda nga sa anang sarili, nga nag-perform mat-a sanda during the community quarantine it aton kara nga banwa it Kalibo. May reklamo pa ngani, oh. Di ba sa mga border, may una nga mga CAFGU, Organic Philippine Army, may mga reservist. Di ba? Yes. Mga tanod, may mga barangay official, may nasa municipal health, no? Ruyon abi ro komposisyon, di ba? Hay gareklamo man ngani ro mga reservist. Nga mana, hay gintubuan man mana tagimtim ro among mata sa pugaw bugtaw man mana magpinasilak. Wa gid ngani mana kami bisan marabilis. Oo. O, matuod ta ron, abo ta ang nakaistorya nga mga reservist. Especially sa mga border checkpoint. Wa gid mana ki kami. Hay sanda hay ging-involve man sa border checkpoint, hay wa gid ta kuno sanda. Dapat mana i-include man mana kami bisan komporme. Gapangayo man sa aton nga provincial government, sa aton nga national government. Hay matsa binala eat abi mana kami sa kanyon. Kaeuy man, no? Kapin pa ro aton nga mga BHW ngara ba. Di bali ro BHW, may ginabaton tang honorarium, no? Extra eat ananda commitment raya nga pagpa-duty kanda ni kapitan sa mga tanod. May mga honorarium man, no? Ugaling hay hasugid nga may inyo man ang hazard pay, tig-500, adlaw-adlaw, duty. Abay, sa kahugod gali bayaw, no, kwenta sumada, sa sang Domingo, 83 pesos kada adlaw. Ha? Tama ron, pangbakat sang order nga suga, ang daywang ka order nga humay ag soft drinks. Hay, paano kung hautangan mo? Ha? Paano kung hautangan mo 10,000? Pangamuyo ka lang, may ECQ man, ah. Bawion mo man dayon. Para indi anay manukot. Another 3,000 eon man dayon. Para indi anay manukot. Oh, indi manukot. Siyempre, 3,000 eon man dayon dun. Ay, Maria Kagusip Santisima sa langit. Kalisod, eh. Kalisod ispilingon, no? Kaano ta ron, yang mapait ang Domingo para kanda. Ay, ginabati-bati, abi nga kon Biyernes ngani kuno. Do mas masakit gid ngani, raya gid ang sa COVID ward. Gabaton kat, oh, suspected. PUM, PUI, positive, no? Positive. Pati ning mga utility sa COVID ward, bayawon do kwenta. 500 man sa sang Domingo. Baw. Ay, maalin ka. Gatueod ka, ha, it wheelchair nga may COVID. Sus, Maria Kagosip, maluoy ka, basi matapnan ko. So, ging-quarantine, ging-swab, ging-test. Negative, wa't sweldo ro daywang Domingo nga naka-quarantine ka. Abi, siin ang hustisya? Wa, no? Siin do hustisya? Plus ko 1,100,000, yara siin? Ato nagakaagnas kon rugawas, paano maagnas nga naging sunog, no? O, abo nga. Abo. Nakabutang to sa anang buotan. Naging abo eon. Ha? Ro pamilya makaron naga-suffer, mahambal nato psychologically, emotionally. Nga kon wa ta man ang pesting COVID ra, wa ta namatay mana si doktora ngara o si dok, o dayang nurse ngara, di ba? Masakit pa ngani sa ato nga daywang ka mag-asawang doktor namatay at dungan sanda. O, hay paano ro andang inaywan nga mga unga? Inaywan. Mga maintok pa iba. Tig 1 million. Tig 1 million. 2 million tanan. O. Hay kung puo sanda ka unga? Ay, tig kuan eang ron? 200,000. 200,000. Ay, may kung tax free. Ay, ba, tax, makonsensya ka man, no, gobyerno. Bawason man ro mga burial kato, gastos tanan, no? Ay, galing may mga benepisyo. Pinaila ti matay doktor ay? Indi ta ron. Imbes nga makaron tiyempo ta manami ta nang pamahaw, gabulig pa ta sanda kay kaibahan do pamilya. Makaron agahon, gapamahaw ta sanda ra sa andang baeay, Domingo, rest day andang mga ginikanan. Tapos hay malingkod gid ra nang mga unga sa lamisa nga wa ta ro si tatay ag si nanay nanda, dahil namatay ta sa COVID. Maron dun, kasakit kasi, Manong Judel. Nga ro aton nga dapat hay bukon eang it para puro tanan sa mga pumuyo. Siyempre, aton man nga taw-an mat importansya ro aton nga mga frontliner ngara. Do mabudlay man abi kon amat sa atong presidente ngara, kon ano gat ahisipan during the meeting or public speaking, announcement, no? Bigyan ko ng 1 million yung ating mga namatay na mga doktor, health worker, yung survivor, 100,000, ipapa-deliver ko sa inyo yan. Without the consultation it finance nana nga committee. Sabihon nana, Mr. Secretary, Finance Officer Pastrana, problema mo na yan kung saan ka kukuha. Di na nagakatabo. Oo, ro ini matara akong observation. Problema mo na yan, ha, Secretary Pastrana. At ikaw, si Senator Mark Sy, i-anunsyo mo to. O, ti si Senator Bong Go, mahambae man, mga kababayan, mga kapatid, itong mga naulila natin, bibigyan po natin ng 1 milyon na kada isa at yung mga buhay po, 100,000. Oo, pero O, wa naging balita nga si Secretary gapalitik kung siin mabaw it 1 million. O, kailangan na po nating ibenta yung PICC. Hanap po tayong buyer na Chinese. Para sabi man na sa raya nga bawal angkas ngara kasi, Manong Judel. Wa ta, si Governor Garcia, wa gid ani, mga board member gapetisyon, wa gid. Wa ta. Sinupalpal eagi ngani ni Presidente. Presidente, ro sabat ngani it iba, angkas yan. Pero pag yung mag-asawa, yung misis umalis nakamotor. Oo. Yung mister umalis nakamotor, pag-uwi sa bahay sa gabi, magkahulid. Hambae ngani ni Secretary, meron pa nga nangyayari. Hambae ngani ni once a week, thrice a week, umaangkas kami. Oo, hambae ngani ni Secretary. Di ba? Kuha mo na ang angkas sa gabi. Tama. Oo, kasi, Manong Judel, hambae ni Secretary Año, indi man magsugot. Dahil ngani kuno kung sueangon kuno ni mister nana ro anang misis sa trabaho, hay gaangkas. Siyempre man na hindi natin alam kung sino yung mga kahalubilo niya doon sa kanyang Haman pag-uli, ag pag-iba nanda sa baeay, ag pag-iba nanda sa eugban. Haman ngani pag-uli, hay gaiba man sanda. Mas kung may mga eapsag pa ron, hay gabii, mahuway-huway anay ako. Ikondisyon anay pa, mapasuso dayon, o, di ba? Oo. Diyos, Maria Kagusip, Santisima sa Langit. Ay, kung imo nga tan-awon kasi, Manong Judel, dugang pa ta ngani sakripisyo ra, dugang gastos pa sa mga gatrabaho kara nga misis, nga imbis kunta makatipid sanda sa pamasahe dahil ngani ginasueang sanda sang mister, ay bawal ta. Oo, bawal ta mag-angkas. Ngani, kabay pa nga makamukat it mata ro aton kara nga mga, ro aton gobyerno nasyonal, nga i-consider daya ngara nga angkas, Kasimanwang Judel. Hay man kung sa mga auto matuod ngaron hay nagaiba man sanda sa sueod, igtog aircon pa ngani. Ag ro sa mga tricycle, ag sa ibang mga public utility vehicle. Sa mga tricycle ngaron, ag sa mga jeep, no? Ang ina man, miski sa sulod it baeay, nagaiba sa nang daywa, nagaistorya ngani, nagakaon, kun amat, isa ka baso pa mag-inom it tubi. Gahueungitan pa. Nagahueungitan pa. Kung gabii, nagahueungitan man dayon. O, nagaeangkasan ta maton. Nagaeangkasan. Ya, ako anay backrider subong ha. Mahambal man to si Misis, "Indi ha. Babe, ako anay." Ano ngani ambay ni Kasimanwang JR ngato, nalipat? Di baleng bawal ang angkas sa araw, wag lang sa gabi. Ito kung sin-o ginaangkasan na karon. Wa man ako nakita nga gamotor imaw. Wa man ako kakita kanang kada uli nagaeagihit mo't karbaw. Ay, indi man ngani mo antigo magmotor. Ay, basi kung may ginaangkasan man ta imaw. Kung gabii, Kasimanwang Judel. Duyon doon, umaangkas sa hugot. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita at sasakyan mo rin ako. Bibirahin kita, aangkasan kita. Bawal sa umaga, sa gabi pwede. Patay ta ngani ro pangita't mga habal-habal ngara. Ay, patay ta ron, abot ang mga apektado, Kasimanwang Judel. Pero kung raya abi man ro sugtan ta't gobyerno, ag ro mga bueang ta ngaron indi pagsugtan, taw, matuod ro balita nga sinugtan ta't aton nga provincial government ro bueang ngara. Ginapangutana ko ngani ro aton nga provincial task force, no? Oo. Si Attorney Selwyn Ibarreta, ginatawagan namon kon minatuod o kon bukon. Ay, duyon ngani ro bati-bati nga matsa pasugtan ta kuno ro pagbukas ag magbueang, pero ro mga videoke bar hay uwa pa ta gihapon. Mga nightclub, comedy bar, uwa ta gihapon. Kung imong tan-awon ro bueangan, Kasimanwang Judel, nagasinggitan ro tawo ina. Ro eaway hay nagaasik ta kung siin-siin. Ro kwarta hay nagapasa-pasa kung kanyo-kanyo. Hay indi ta naton makita ina ro social nga distancing nga ginatawag. Kung ruyon hay i-consider abi man nga sugtan hay indi lang anay, sugtan na ta ro angkas, dahil duyon ta abo ro makabenepisyo kani, pamilya ta ron, Kasimanwang Judel. Ag kung ako ngani sa mga barangay official it Barangay Tigayon hay maapilat ako nga indi ta ako magsugot nga mag-operate ro bueangan iya sa aton nga ano, ro aton nga mayor pwede man ta karon nga magbalibad nga kung sumugot ro aton nga probinsya nga pwede eon do bueang, ag ro aton nga mayor hay wa ta naila dahil sa tan-aw nana nga bukon ta't angay nga mag-operate ro mga bueangan o ro bueangan nanda iya sa Kalibo, hay indi ta ka-operate ro atong bueangan doon dahil ngani under franchise it munisipyo ro atong Ro atong bati-bati, ha, sa provincial task force nga matsa pasugtan kuno. Pero ro ana ta nga ruling it DILG hay wa ta, indi ta pagpasugtan ro bueangan. Ay, indi ta pwede ma-supersede ro ana't national sa ana't provincial nga mga EO ngaron. Hay tawo ngani hay kung ano ro plastada, hay kung isayran ta ni Presidente Duterte ron, ipatawag ka't ingnana karon kung sugtan mo ta ro bueang ag indi ta sa iba nga lugar, ag indi ta magsugot ro atong presidente. Oo. Karayang ro misa ngani, karayang ngani ginsugtan under sa MGCQ. Oo, ag abo pa karang mga ginaobra nga mga requisitos para rayang nga masugtan ro aton nga pagsamba sa mga simbahan ngara sa nagakasari-sari nga relihiyon, Kasimanwang Judel. Hay ro bueang ta ngara medyo wa ta't, maron abi ron medyo ro manami karon hay gakita ro aton nga barangay, gakita ro atong munisipyo, gakita ro atong gobyerno, pero kung imong tan-awon sa raya ngara nga pandemic nga ginapangatubang naton, hay bukon it angay ag bagay nga magsinuead ka pa it ing-ina, magtinaya ka't imo imbisted nga dapat itipon mo lang ron ag bakgon it bugas o bakgon it kung ano nga para ron sa imong pamilya. Medyo naga-encourage ka baga it mga sugarew ngaron nga kabuhay-buhayon nga nangahidlaw sa bueang, mag-agto sa bueangan ag imbis nga gapangabuhi ta kunta ro aton abi, ro iba naton nga mga nakilaea, Kasimanwang Judel, nga mga nagatrabaho sa bueangan or nagabueang ngara, hay makaron hay nagahuot-huot ang magpangabuhi. Nagabaligya it suea, nagabaligya it kung ano-ano, para may ana nga kitaon. may andang ipakaon sa anang pamilya. Ag medyo manami ang pamanaw ron. Dahil ngani nga matarong eot-a ron ang, bukot man mahambae nga bukot matarong ro pagpangabuhi sa bueangan, pero sa makaron nga panyempo. Hay kaabo-abo ta kuno makaron mga sabongerong ginadaman. Ginadaman. Ano ngani ro mga hambae sa mga bueang? Ayos ko! Ayos ko! Ano ron? Mga biya-biya ngaron, tao kung. Pangutana si kuan, Ampod Alye. Ay, bukot ako't kabisado ko ron. Wa man abi ako kasueod sa rong bueangan ngani ngaron naton makaron sa Tigayon. Kalibo, wa pa nako nasudli ron, wa pa ako kita ridto. Akon man lang nga hasueod, haagtunan nga bueangan, hay ana it Numancia. Sa guwa eang kita nakatindog, pero wa kita kasueod didto sa sueod it bueangan. Okay. Kasimanwang Judel. So, ruyon ro aton nga mga sitwasyon don nga gigabasyada, kasimanwang Judel, ag hay tao kung pakantahon mo ako, kung indi eon, ay pwede man do indi, pero nakapreparar abi ako makaron. Abi? Pwede, pwede, pwede. Nagasimba pa si kuan eh. Ha? Si Attorney Selwyn Ibarreta, kaya agang-agang sumabat gid mat-a ngani imaw hay nagasimba. Para kunta sa konfirmasyon naton sa sabong ngara. Ay, confirmed. Ay, wa pa ngani namon maistorya. Gusto ko anang boses kita ron mabatian. Ay, gasimba pa imaw. Gasimba pa. Sa makarang pang-oroson basig, nagaano pa ra, naga-homily. O, nagalaygay pa ro pari kara. Gapamati pa imaw, kasimanwang Judel, ag basi ro topiko it naya nga pari hay, kamo anay nga mga sabongero, indi anay maghandom nga may bueang makaron. Dahil ngani nga ro atong sitwasyon hay bukon it angay para aton nga obligahon ro aton nga mga sarili nga buksan ro bueangan ngaron. Ay, gapamati karon si Attorney, sino ngani, Attorney? Selwyn Ibarreta. Nahidlaw man kaya ako kay Attorney Noli Sudusta. Aman. Medyo kabuhay eon kami nga wa kakita. Kasi mo ngani nga naka-lockdown kita kato. Wa kita mo, naka-tele, kuan na ngani ro sesyon. Wa na nako ha-chat, wa gid na nako ha-text. Nahidlaw ka na, umpisa't Marso ngato eh. Sigurado nga may number ka kana rito. May ina ta ron. May friends kami sa Facebook, kara, kasimanwang Judel, no? Galing basi kung masako eang imaw, masako eang si Attorney Sudusta sa pag-attend it aton nga sesyon, kasimanwang Judel. Okay. So, ruyon don hin-aga o hinduna, napanawagan na naton sa aton nga mga igmanghod sa poblasyon, abong nagapangutana, paano man sa ibang barangay? No, agton eang ninyo inyong mga barangay official, ag pangutan-on kung ano ro sistema. Pero sa barangay poblasyon, pwede eon kita nga mag-agto hinduna sa barangay hall para magpa-validate kung kamo hay nayang qualified, no, sa raya karang additional nga special amelioration program. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Anong klaseng baligi? Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga, Judel, ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ayos. Ayos man. Hinungod ko nga magpaliwa-liwa anay ako sa gwa para wa't nagadisturbo ay matsa nanamitan ko eh. Interimis man abi ro hibayag ngaron. Ama naman. Dapat hay palakpak ta kunta ro imo nga ginatao nga effects, nano man abi hinibayag ta hay medyo masakit man sa. Aman sa contest kita nga may palakpak ay? Ay, palakpakan mo ron eh. Batyag ko kita abi, Kasimanwang Jidel, ro akong pagkanta, halin kita sa akong tagipusoon. Sa nag-u-improve. Nag-u-improve, sangkiri lang gid nga plat, sangkiri nga plat. Oo, matapos ro COVID nga, Kasimanwang Jidel, may blackout ang kara. Platinum mo tana. Ay, Maria Kagusip Santisima sa langit, maluoy ka. Gaambisyon ka pa-platinum, ha? Oo, platinum. Pero handom ko kita ngani, may akon nga, ano, may akon tag-CD after COVID, no? Hay gusto mo? Obrahan ka namon diya, tanan nga kinanta mo, i-compile ko. Ay, medyo manami ta ron. Ha? Bakal ka't CD, ha, blanco. 60-40. Oo, baka, ay aton nga, ay galing wa ta gauso ro CD makaron. Alin ta? USB. Abay, mahal ta ron. Kas Judel, makabuoso gid ro kanta ni Kasimanwa. Di ba? Makabuoso. Nakaka-inspire, eh. Medyo naganahan ako nga mga maura ba nga mga love song. Ano nganing kanta to? Ha? Anyong kanta? Willie Revillame. Ay, matag parehas ta atong pinaraktis nga kanta. Akon man hay Willie Revillame man. Willie Revillame man? Oo, hara, oo. Matii ha, pamatii ha. Pinaraktis ko kabira, bisan masakit ang tutunlan. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Ninanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin para sa'yo. Paglimot at wala sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo. Kasimanwang Mark? Yes, Kasimanwang Jel ba, manami ta ro imong ano, rating, rating. Rating, abi, abi. Dugangi pa gid abi ang rating naton. Ano sinanda? Kon kanta nagadugang ang aton viewer, pero kon discussion sa issue nagabawas. Hambae ni Ayan Condes Baron. Hinibayag ako kinyong daywa. You complete my morning here at PNG. Ano ro PNG ngara? PMG? PNG. PNG? Parental Nuisance Group. Ay, paborito to naton si mga Willie Revillame, no? Oo. Ay, may hambae ngani it nayang mga tanod ay, saan kuno ang liwanag? Saan ang liwanag? Liwanag? Oh. Hara ro, Willie Garte. Kilala mo, Kasimanwang Judel, si Willie Garte? Tagbulag. So, itong may ina nga Willie Revillame, hay may Willie Garte. Galing wa pa nako na-practice raya ngara nga kanta na nga Nasaan ang Liwanag. Oh, ay, hin-aga ron, aton nga i-practice ro. Ti sige, ay, agang-agang man oras naton. Ni Willie Garte. Hin-aga, Nasaan ang Liwanag? Ano baga ro akon ay, mapinino anay ako. Kun Nandito ang Liwanag. Bawal mo rin. Standby anay, ha, sa Binhi it Kabuhi, hosted by Pastor Rehom Baldimor. Alas 7:45 pa eang man. Ay, pakon, ay basta ginaanunsyo ko anay. Nga hueat-hueat. sa aton nga binhi it kabuhi. Oo, ruyon. Kasimanwang Judel. So, ruyon don ro aton kara nga pagpasyada it mga nagapanguna karang balitaan. Bay, sobra ta isarang oras ro akon nga pag-report. Oh, may dyan ha kuan mo ha. Ha? May dyan makon ha pan-uhan mo. Nag-play ta ho. Bebe. Sanggol na isinilang. Sanggol ta agi, ha? May sariling kapalaran. At Nay, ako'y isinilang, wala sa akin ang paningin. Bakit ito ang palad ko? Hinay-hinay nga nang monitor, nagalisan ko. Luho ang siyang nakakamit. Nagtatanong sa Maykapal kung ba't ako magkaganito. Nasaan ang liwanag ng hazard pay? Okay, kasi kuha ko man gali, bisan wa't practice, medyo manami ta ro timpla matuod it akon nga boses makaron. Medyo hangawat ang ani ako. Medyo nai-improve ta, medyo mamunot eon ako sa piyesta makaron, kasimanwang. Sino piyesta ay? Hay, kung may piyesta, kita bi nakon sa imong live ngato nga nagakinanta si Kas JR. Medyo nadedehado ro do News and Public Affairs. Hay musical abi, sige kinanta nanda idto. Dapat may ina man nga. Nag-text iya ay. Alin? Kas Judel, uwa sa tono. Ay? Sino ro uwa sa tono? Si kasimanwang Mark, si o ako ka? Klaruhan nyo. Ay, duda ko mga tagkaimong pagkanta ron kaina. Uwa sa tono ako. Oo. Hay, wa man yani it ginahambal kun sin-o. Wa man. Oo. Ay, depende sa oras ron kung ano gin-send, anong oras gin-send. Kung mga 2 minutes nga nagtaliwan, na imo ron, kasimanwang Judel. Ay, Maria Jose, patawara sila. Ginoo. Ginatamyaw ko anay it good morning ag mayad-ayad nga pagpamati sa mga pamilya Antesa, ina sa may Barangay Pook, Kalibo, kay paring Junjun Antesa, nagapurupamati imaw makaron ag sa ana nga bilog nga pamilya. Of course, kay Kagawad ron, Antesa, it Barangay Pook, nagapurupamati man imaw sa sanda kasimanwang Judel. Ag sa mga uwa nagapamati, good morning. Oh, ag kabay pang mamati kamo sa uman. Wa man kita gapilit. Wa man kita gapilit. Dahil nagapamati gid man ta kuno sanda bisan papaalin. Oo. Ag happy, happy birthday anay ha sa akon nga tiya ina sa Tamalagon. Kay Auntie Bibi Bantigi Paruhinog nga naga-birthday today, no? Ag kaman naman kay Uncle Dolping, ay sa buhat Hunyo abi ngara, daywa sa naga-birthday. Si Uncle Dolping sa Martes. So, happy, happy birthday kay Uncle Dolping Paruhinog. Happy, happy birthday kay Tito Dolping Paruhinog. Pero anda kunong hinanda ay total ay wa man mag-aabot ay. Ipadaya. Ipadaya ko lat amana kimo Toto ay hueat-hueat ka man ay nag-aabot eon mana kami ni uncle mo. Oo. Imaw man naga-drive. Good morning, happy birthday kay Uncle Dolping Paruhinog. Basi kay padayan man kita kasimanwang Judel. Uncle mo ron ay? Ay, uncle sinimo. Ay, uncle ko ron ay asawa sang tiya. Ay, nano kating. Ay, pwede man, medyo bagay man ako. Good morning po, idol. You're the best and number one. Aron ta? Sa pakantahon na patangkara. Ha? At sa ginapakanta na patangkara. Ay, oo, ni. Inaga lang. Do alin? Inaga lang kita makanta. Ha? Inaga lang, ayo, may 3 minutos lang gid abi, oh. Hinaga lang, hinaga lang. O, haron pa. Ik, ik, ik. Akon kunta nga kantahon don makaron, eh. Oo, kasimanwang Judel. Oo, dali. Aron yan. So, kasimanwang Judel, no, ruyon aton karang nga pagbasyada it mga nagapanguna karang mga balitaan ag impormasyon makarong adlaw karang Domingo, no? Ag aton nang anay tamyawon it mayad-ayad nga pagpamati ro aton nga mga friends sa Facebook, nagapurupamati makaron si Tita Nida, o, ina sa may J Magno Street, nagapamati makaron, kasimanwang Judel. Ag, of course, si ro aton nga mga Suki man ina sa may Barangay Magubahay sa banwa kara it Batan. Mayad-ayad nga pagpamati kinyo tanan ina, ag mayad-ayad nga agahon. Mga nagapanguna karang mga balita ag impormasyon makarong adlaw kara nga Domingo sa programang Prangkahan para gihapon sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Ako si Kasimanwang Mark C. Kasimanwa mo, palangga ko. Abo gid nga saeamat, Kasimanwang Mark C. Prangkahan Live Report. Aeang-aeang gid, ha, ro aton nga pakikipag-angot kay Attorney Selwyn Ibarreta ay hambae ko gid nasa misa imaw, no? Gingsabat mat-a nana si Kasimanwang Noriel hay hin-aga lang siguro balik-balikan ta, no? Ag balikan ta man si Governor Joven Miraflores ay may mga pangutana kita. Mga kasimanwa, balik-balikan ta ro kuan nira, hazard pay kon san-o gid baea maitao. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Wa kita it oras, banwa, sa aton kara nga pag-imaw makaron nga adlaw kara it Domingo. Ag uman kita nga magakililita, magahilibati hin-aga sa aton kara nga pang-Lunes nga edisyon it programang Prangkahan. Kabay pa nga nangin mabinungahon, mainuswagon do akon kara nga pagpanerbisyo publiko. Nangin katuwang sa pagbasyada at balitaan, sa technical side, Kasimanwang Noriel Pastrana, ag siyempre sa supervision ko amon kara nga technical supervisor, technical manager, Kasimanwang Rodelio Rodelo Mebao. Ag siyempre si Kasimanwang Mark C. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Sa supervision ko inyo kara nga OIC, ag sa overall supervision ko aton kara nga Chief Executive Officer, Kasimanwang Apple Saraspi III. Kabay pa nga rong bendisyon, gahom, giya, tuytoy ko aton nga Mahal nga Ginoong Jesucristo ag ni Señor Santo Niño, hay maangkon naton kada isaea. Bilin ko eamang, banwa't Kalibo, probinsya't Aklan, manginhilway ka sa gihapon sa uman. Ito po ang inyong bagong tagapagtanggol ng bayan sa bagong sumbungan ng bayan, Kasimanwang Judel Rentillo po lamang naghahambae, trabaho lamang, walang personalan, bato-bato sa langit, ang tamaan wag lang pong magalit, sa gihapon sa uman. Kasimanwa ko, palangga ko, magandang morning! Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad!